Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlaq." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisil ukhra, "Man takabbara wada'ahu Allah, wa man tawadda'a rafa'ahu Allah." Allahumma ansurna wa ahlina wa baladina Aceh minal qaumil kafirin. Allahumma ansurna wa ahlina wa baladina Aceh minal qaumil musyrikin, wa minal qaumil zalimin, wa minal qaumil murtaddin, wa minal qaumil kadzibin. Bi barakati maulidin nabiyyina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakatil Makkatil Mukarramah wal Madinatil Munawwarah, wa bi barakati kalimati haqq, la ilaha illallah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin, amma ba'du. Kru seumangat. Kru seumangat. Kru seumangat, hai bansa lôn, bansa Aceh nyang lôn tuan muliakan banmandum. Seugeunab lapisan pujoe dan syukur milék Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang sampoe 'an malam nyoe mantong neucurahkan nikmat keupada geutanyoe, seuhat badan, waras pikeran, seuhingga geutanyoe mantong jeuet tameuduek-duek tameusahoe di dalam komplek ataupun halaman masjid teucinta nyoe. Tujuan dan maksud adalah mendengar acara dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kiranya Allah hadirkan ruh Rasulullah u gampông geutanyoe nyang mulia nyoe. Kemudian seulaweuet ngon saleuem hana tuwoe cit, saban sabe hana pri-pri geutanyoe lantunkan seulawat keupada junjungan Nabi geutanyoe, Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan beutroh keupada sahabat seukalian, keuluwarganya, ibunda ayahanda Rasulullah, aneuk-aneuk Nabi, para istri Rasulullah dan cucunya, dan beutroh lom keupada para sahabat Nabi. Teuh nyang geukheun sahabat, ureuëng nyang pernah berjumpa dengan Rasulullah atau ureuëng nyang pernah geukalon Nabi dan beriman kepada Rasulnya. Adapun geutanyoe geupeunan umat, geutanyoe hana meurumpok ngon Rasulullah, bahkan hana takalon wajah, tapi geutanyoe beriman kepadanya. Dan beutroh lom kepada seluruh tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, dan nyang muktabar antara keduanya. Selanjutnya, kata-kata kemuliaan atau ta'zim wa takrim kepada masyayikh, guru-guru kita, alim ulama nyang na di gampông Bukét Linteung nyoe dan ban peuet boh duson selaku pimpinan dayah, pimpinan Balai Beuet Aléh Ba. Yang mulia dan yang terhormat kepada Petua Gampông Bapak Geuchik, seluruh aparatur desa atau PJ dan lainnya. Yang mulia, yang terhormat, ta'zim wa takrim kepada imum gampông, imum syik masjid, imum duson ban peuet boh, dan kepada seluruh aparatur desa. Ta'zim wa takrim ulôn tuan lom kepada ureuëng syik lôn nyang hadir, para undangan dalam rangka memeriahkan Maulid Rasulullah. Yang mulia, yang terhormat lom kepada sound system. Yang mulia, yang terhormat keu bandum anggota rakan-rakan nyang meukat kacang, jagong dan boh sikeumbong. Yang mulia, yang terhormat kepada teungku protokol nyang ka neuprotokoli nama ulôn tuan, teristimewa kepada generasi bangsa, generasi penerus agama, pemuda gampông Bukét Linteung nyoe atau dusun nyang na disinoe, nyang ka neumeususah payah, neumeuruôh reuah, neupeugét saboh kesatuan persatuan di dalam acara membina, mewujudkan dakwah Islamiyah nibak malam nyang berbahagia nyoe. Maka satu kebanggaan, salut geutanyoe ureuëng syiek di dalam kesatuan pemuda na roh aneuëk droeneuh lam kawan. Bagi geutanyoe nyang hana roh aneuëk lam kawan, mulai lheueh acara malam nyoe, keu thon ukeue atau menyambut Rajab Syakban, ka jeuet mulai neugeureutak aneuëk maséng-maséng, supaya ngat jitem ikot kesatuan di dalam kepemudaan gampông Bukét Linteung nyoe. Kaum ma, kaum ayah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap ada acara dakwah, tentu pemuda di hadapan. Ureuëng tuha adalah orang-orang yang membina, menasihati apabila salah pemuda-pemuda. Tetapi pemuda nyang bék pemuda geutanyoe pemuda nyang sibuk deungon segala kegiatan, leubeh-leubeh kegiatan nyang na maksiat di dalam. Neupeugah lé Rasulullah, "Ad-dinu fi yadil fata." Agama akan kuat, agama akan kokoh, agama akan tangguh jika dipimpin oleh pemuda. Kekuatan agama pada pemuda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pencetus agama Islam yang wafatnya pada usia 63 tahun. Beliau adalah seorang pemuda yang giat membangun, mengajak umat pada waktu itu untuk menyembah Allah dan ikut akan aturan agama Islam. Maka pemuda nyang na disinoe pun lagée nyan. Béklah geutanyoe pemuda nyang mengajak ureuëng laén kepada dosa, tetapi jadilah pemuda yang mengajak orang-orang lain menuju kepada kebajikan dan kebaikan, yang harapan kita adalah kepada Allah. Semoga Allah melimpahkan karunia, mencurahkan segala pahala kepada geutanyoe, yang mudah-mudahan tanyoe geugolong dalam ureuëng-ureuëng yang taat dan bertakwa, yang pada kesimpulannya geutanyoe meusapat dalam syurga Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mi, ayah, meunyoe keunong sabu-sabu ulée cikok, singén u sampéng, hana paih tarajée ya. Meunyoe tapeuék layang, boh layang Buleuen, boh layang Pidie, boh layang Aceh, nyan tarajée phon teutab bak teungoh jih ilée. Lheueh taikat ujong tabeng nyoe ngon ujong tabeng jih, tatarek dua krek, tacut deungon ukoran jeuet tapeuseuk-peuseuk, nyan teutab jih bak tuleueng teungoh ilée phon tapeuduek. Tarek keudeh ukoran 100 meter, ukoran óh watée tatarek, beukeunong angén watée tatarek, óh watée srap tatarek phon. Ha? Na nyang model layang teupat keudeh ék laju, paleng kureueng meuyek-yek, meuyek-yek saat nyan teupat ju idong. Nyan layang ka paih. Rata paih layang nyang peurtama tuleueng ruthok, ateueh ngon bawah, ujong nyoe ngon ujong jih, óh watée geureulék, sap, sap, sap geureulék. Nyan geusie bak teungoh bacut. Alheuh nyan geucok bak ujong sikin geupeuduek, geu-eu ho mereng. Meunyoe mereng keunoe, berarti geuhon rot noe. Krih, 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 krih. Peuduek lom. Mantong geuhon, krih, krih, krih. Peuduek lom. Sampai ka timang. Nyan ata ateueh. Kemudian ata yub sama cit lagée nyan. Sehingga meubeuntuk ulée uyub ngon ulée ateueh ka jeuet saboh beuntuk layang. Ka paih nyan. Kemudian tuleueng teungoh han jeuet rayeuk that, han jeuet ubit that jih. Meunyoe rayeuk that, han ék ipo geuhon. Meunyoe ubit that, trok keudeh u ateueh meunoe layang. Cikok, bungkôk, meunyoe kon ukeue ka keu meunoe. Jadi harus distabilkan dengan atas dan bawah. Intinya peue? Ureuëng peugét layang harus geuseutée lé bak tuleueng. Satu, tuleueng ateueh, tuleueng bawah ka paih, tuleueng teungoh ka paih. Nyang keudua, taloe ngon cut ih. Taloe ngon ikat nyan, nyan han jeuet teubai that, nyan meupeungaroh geuhon layang. Taloe bak teuh, taloe yub. Taloe sampéng blah noe, taloe sampéng, nyan geuhon cit jih. Meunyoe keunoe tujoh goe palét, keunoe pih tujoh. Meunyoe ateueh 12 goe palét, u yub pih 12. Ka paih teungku. Ha, peue layang tapeugét? Layang Pidie. Ha, boh iku bak ujong. Nyan iku bak ujong pun harus stabil jih. Watée tapeuduek tuleueng yup nyan, rot noe ngon rot noe beusama. Ladôm cara uko ngon jaroe, ladôm kon ngon jaroe, bak tanoh ju geuseungtom, bam geupeuduek. Nyan geugaréh runoe sineuk, runoe sineuk geutarek bak teungoh. Lak geukoh, geukoh. Apa deh? Atau ngon taloe nilon geucuet bak teungoh, ha, geucuet bak teungoh, geumat meunoe, geutimang. Geu-eu ho geuhon, geureulék-lék. Nyan peureulée nyan. Ureuëng ladôm geureulék ata ateueh sagai wie uneuen beupah bak iku hana lé. Alah meuiku teungku ka jeuet tapeuduek peue-peue nyang galak, han jeuet, jih han stabil layang. Mesti beusama. Alian ukuran jih bak iku layang pidih, bék raya that, bék ubit that, meunurot ilakée lé iku. Ladôm tuleueng ubit, iku ubit. Ladôm iku, tuleueng jih panyang, iku ubit. Ladôm iku jih ubit, tuleueng jih paneuk, iku raya. Han stabil layang, ipo han lagak. Meunan lah peumuda. Peumuda awai meuturi Islam. Ha? Geutuntun untuk turi Allah. Harus geustabilkan antara kiri dan kanan dan tengahnya. Peue muphom? Beugeutem jak beuet watée malam. Beugeutem amai watée uroe. Beugeutem hormati ureuëng peurunoe. Beugeutem sanjong ureuëng tuha. Yang tua dihormati, yang muda itu disayangi, yang sama remaja dihormati, disanjungi atau dibimbing. Nyoe adalah kehidupan pemuda nyang tacok bandeng deungon tapeugöt layang. Harus disesuaikan dengan kanan dan kirinya. Bagaimana Islam, iman, tauhid, makrifah dalam agama. Ban peuet macam nyan harus stabil dan harus tingkat. Bék panyang that nyoe, miyueb jih, geuhon nyoe, geuhon jih. Sehingga dalam kehidupan hana cocok lagée tapeugöt layang. Watée tapeupo wateuh meucikok teuk, ié thée keudeh. Layang ka lheueh tapeugöt, iku ka lheueh taboh, han mungken tareulék-lék, nyang keuh teurajée tukang peuseuk-peuseuk. Meunyoe geuhon layang keudeh, peuseuk teurajée keunoe, geuhon keunoe, peuseuk keudeh, bak peuseuk-peuseuk nyan teungku sampai han meuteumé peuék. Jangan jadikan pemuda geutanyoe nyang sampai layang payah tapeuseuk-peuseuk teurajée, dari beungoh tapeuék cok uroe gohlom ipo. Maka bék na pemuda nyang keunong sabu-sabu lam gampông nyoe, lôn yakin hana. Meunyoe keunong sabu mi lagée lôn peugah bunoe, cikok watée dong, cikok rueng ni, cikok takue. Geuhon meunoe siblah dong, noe. Geutanyong lé Teungku Imum aneuk muda, pakon singét ulée keu Teungku Imum, bék that teumanyong Teungku Imum kutumbok neuh. Pikeran hana paih lé, bahasa ka gutoe. Dai Pak Geuchik nyang ka singét ulée gon muda pakon, Pak Geuchik baleue keunong sabu-sabu mantong. Duek bak panteue jaga, cok gitar péh. Kheun lagu-lagu pungo. Deng geureudeng teng teng, udeb padé maté kaméng. Di gob na di lôn tan, adak na tan meusampé meukudéré ban saboh badan. Itamong lé ngon nyang sampéng. Gatai kudé garo sabé jula malam. Gatai lonte raon sabé kota Medan. Salah. Tetapi agamanya nyang watée di gampông beuseb tatanamkan di dalam jiwa dan dada. Watée aneuk geutanyoe kai beurangkat keudeh u luwa, iman ka teutap, walau banyak godaan, teutap ijih ipeutoe ngon ureuëng nyang gét. Soe mantong nyang goda jih ipakat bak buet brok, nyan ipeutoe rot bak ureuëng gét ilée. Dibi saran lé ureuëng gét, sehingga godaan nyan akan gadôh deungon dekat deungon orang baik. Pakon meunan? Karena dalam gampông kon ka lheueh tadidik teuntang agama. Maka bék na peunyakét nyan lam gampông tanyoe. Meunyoe biet-biet na teungku tapeudrop, bék tapoh-poh, taseurahkan bak polisi. Biarkan hukum negara yang menjalankannya. Bék tailanya ureuëng peubuet maksiet laén lé. Geutanyoe ka takalon ureuëng peubuet maksiet, bék ciptakan maksiet nyang barô di ateueh maksiet nyang awai. Kiban cit, geutanyoe negara berhukum. Jok bak hukum uroe nyoe nyang kana hukum, jok lé siat keunan. Man seubahagian ureuëng Aceh hana puas ngon hukum nyang kana, maka geubeurlakukanlah hukum massal deungon sendirinya. Tapoh ureuëng laju kiban galak, kiban nyang tapeulaku, tapeulaku laju. Teuweuek hukum nyang jipeulaku lé uroe nyoe hana sesuai deungon hukum Al-Quran ngon hadis lé nyang jipeubuet lé negara. Geutanyoe meurasa nyan nyang beutôi, tapeulakulah lé geutanyoe. Jawaban singoh uroe kiamat akan tacok keumbali di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahu jinoe bahasa gaul tu, mana aneuk muda lawét nyoe, watée teumuléh singkat-singkat bahasa. Ituléh assalamualaikum, hana meu'en tuléh assalamualaikum lé teungku. ASS titik-titik. Nyan aneuk droen mana nyan na? ASS titik-titik, peue haba dek ni, ha. Nyan as nyan ipike assalamualaikum. Saweueb awai assalamualaikum ngon assala. Isingkat abéh, ASS. Titik-titik, peue haba dek ni. Nyan as nyan kan assalamualaikum beuh. ASS neubuka translate dari HP aplikasi, neudownload bak Play Store, neukalon ASS, neutuléh ASS bahasa Inggris, neutranslate keu bahasa Indonesia, iteubiet pantat. Leubo. Nyan peue pantat. ASS titik-titik, peue haba dek ni. Man meunyoe pantat bahasa Aceh leubo, ataupun mana, peue haba dek ni raya leubo. Bèk neujak tuléh as-as nyang hana meucap pih. Tanyoe bahasa Inggris, tan tanyoe, hei, ikot-ikot mazhab. Ladôm tuléh, "Assalamualaikum, WRWB." Hanjeuet singkat-singkat, saleuem. Beutroh-troh, "Warahmatullahi wabarakatuh." Meunyoe ureueng buka WhatsApp, ka binoe boi WhatsApp kah? Enteuk bèk tuwoe kaping beuh, nyan kaping, P deungon. Nyan P nyan meutu'oh saleuem, saleuem jaman now nyan. Hanjeuet keubuet nyan. Jak bak pesta. Jak sah bak linto, seumoga samawa. Peue samawa hana lam ayat nyan. Meulam hadih tam Al-Quran hana meutuléh samawa. Nyang meutuléh sakinah, mawaddah, warahmah. Keupeue tiak peugöt samawa? Soe yue nyan? Jak bak linto nyang agam, jak bak linto nyang inong, jak bak barô, seumoga samawa, beuna aneuk, beuna cuco, beulagèe bak raboe lam paya. Paék manök igoe lagèe bak raboe. Beutrok-trok kheun, hanjeuet doa mita singkat. Beuroh-roh takheun, bèk meulogat Jawa tanyoe. Ureueng Jawa ka meunan lidah, awak nyoe ra nyan teubai. Lagèe Nissa Sabyan. Ijih lidah teubai, cocok ikôt tanyoe pih ikôt-ikôt jih. Meunyoe ikôt lé jih meunoe. Ya habibal qalbi, ya khairal baraya. Ijih baroi kheun. Itanyoe ureueng bukrék linteung, sok-sok Sabyan. Kheun cit nyan. Ya habibal qalbi, ya khairal baraya. Peue taikôt-ikôt gob itanyoe, ata droe teuju. Hai mi. Ibadat rukon nyang keulimong, ék u haji. Jak haji. Na saboh teuk sigohlom jak u haji, peue kheun? Jak u? Pakai umroh hai. Umrah bèk umroh. Nyoe ureueng ka bak bahasa keren, kon lé umrah keu, jak umroh keudeh. Bèk taikôt logat gob, i gob ka meunan haba, ka meunan lidah, itanyoe bahasa droe teuh mantong. Nabi padub droe? 124 ribèe. 124 ribèe panghulèe manusia. Mukjizat geumeumacam lagèe beutathèe, wahé syedara. 124 ribèe panghulèe manusia. Mukjizat geumeumacam lagèe beutathèe, wahé syedara. Ladôm nabi, ladôm rasul nyang man keurajeuen leungkap lam donya. 124 ribèe nabi. Teusuet 25 droe rasul, lheueh geubagi 313. 25 rasul, rasul geupeunan utusan Allah. Ubena peurintah Allah geupeutreun bak Jibril, Jibril geusampaikan bak rasul. Rasul geubi umat, setiap rasul lain pula umatnya, lain pula syariatnya. Tugas rasul, lheueh geuteurimong wahyu daripada Allah lewat Jibril, peue geuyue peubuet? Di rasul nyan geupeubuet, lheueh geupeubuet droe geuh geuyue bak peungikot. 25 droe rasul. 25 droe rasul na lam 124 ribèe nabi. Sama dengan nabi geutanyoe nyang teungoh tapeurayeuk uroe keulahirannya, nabi nyang keu-124 ribèe. Dan rasul nyang keu-25. Jadi, miseue na ureuëng tanyong, "Teungku, Nabi nyang keupadum?" Bék jaweueb 25. Nabi Muhammad nyang keupadum, Teungku? Kon 25. Nabi Muhammad, Nabi nyang keu-124 ribée. Rasul nyang keu-25. Khatimin nabiyyin, peunutôp nabi-nabi. Khatimir rasulin, peunutôp rasul-rasul. Hana lé nabi, hana lé rasul, lheueh nabi geutanyoe. 25 rasul na tanda bak tuboh lôn, na tanda bak tuboh droeneuh. Toh, Teungku? Ah, deungoe lom. Nyan lôn peuturi nyan lé sigohlom tamong maulid. Bak tuboh tanyoe na jaroe, na gaki, na ulée. Lhée boh juzuk nyan laén-laén teumpat, laén-laén makna, laén-laén peurangoe. Bak gaki geutanyoe na gaki wie-wie uneuen hana sie nyang cidra yoh lahé atawa mupok honda lheueh watée ka dewasa. Bak gaki, aki na aneuk aki. Aneuk gaki. Blah wie ngon blah uneuen nyang normal limong neuk. Blah uneuen nyang normal blah wie limong. Limong uneuen, limong wie, limong tamah limong, 10. Ék u ateueh keunoe, jaroe tanyoe, aki alat jak, jaroe tukang cok. Bak jaroe pun ureuëng normal limong aneuk jaroe. Limong blah uneuen, limong blah wie, limong tamah limong, 10 cit. 10 yup, 10 teungoh, 10 tambah 10, 20. Ék lom u ulée. Ulée paleng manyang geuboh deurajat lé Allah, fi ahsani taqwim, sigét-gét beuntuk adalah beuntuknya manusia. Bak ulée geupeugét indra lhée macam. Nyang paleng rayeuk manfaatnya untuk pakai kesehari-hari. Toh, Teungku? Aneuk mata, geulinyueng dan lidah. Aneuk mata dua, geulinyueng dua, lidah saboh, alat bersuara. Dua mata, dua geulinyueng, peuet, tambah lidah saboh, limong. Tambah ata 20 yup, 20 tambah limong, 25 anggota nyang na bak tuboh, keu tanda 25 rasul. Ka lheueh geuatô lé Allah, maka geupeugét tuboh geutanyoe beugét-gét. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Nyan aneuk droeneuh mak, nyan generasi ukeue nyan. Ah, nyan beugét neusatoh, beugét neujaga. Nyan lam ulée jih bék sampai tamong nyan lém-lém cakaméng ai tamong. Daerah kota nyan lém cakaméng ka abéh ipuôb dum, hana lé ka teler aneuk gob dum. Nyan neudidik beugét, neujok bak dayah bak abi, pat leubeh-leubeh ureuëng droeneuh, ureuëng Sirul Mubtadin. Lôn sekretaris Sirul Mubtadin di kecamatan droe lôn. Jadi uroe nyoe, lôn malam nyoe lôn woe lam jamaah Sirul Mubtadin. Ha? Nyan masjid jih singoh nyang dong ateueh mimbar, jih nyang azan, jih nyang iqamat, jih nyang jeuet keu bileue, jih nyang peubuet keugiatan uroe nyoe nyang neupeubuet lé droeneuh, neudidik beugét. Bék neutanamkan akidah-akidah nyang menyesatkan, akidah-akidah nyang menentang dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Uroe nyoe mi bék ilée tapeugah keu akidah Wahabi Salafi. Lôn tuan teumasok salah saboh anggota nyang menentang Wahabi Salafi nyang na di Aceh. Meunyoe muka sagam nyoe ka seb ituri lé Wahabi, tinggai seutôt, meunyoe kujak sidroe, meunyoe ka itumbok ka keu itrom. Ha? Payah jaga-jaga watée tajak jinoe. Ha? Uroe nyoe na sidroe nan Al-Mursali, ureuëng kawasan Meureudu Pidie Jaya. Padub thon nyang ka u likot beurangkat jak beuet keudeh u Yaman nangko. Cuman salah jak, hana meujak bak Habib Umar, rhom meujak bak Wahabi. Apai-apai hadih meudua krek, hadih kira-kira hadih-hadih nyang jeuet keu gabuek ureuëng, woe keunoe. Phon iwoe ka han jeuet tipék poto ulama lé jih, peugah syirik tipék poto ulama. Ilôn kuteupeu han jeuet tipék poto ulama ipeugah syirik, kareuna hana poto jih dum. Bak rumoh geutanyoe ka hana poto jih, ya. Poto Abu Paya Pasi, poto almarhum Abu Panton, ha? Abu Alubili, Abuya Muda Wali. Hana ureuëng tipék poto jih, jak peugah poto ulama syirik. Jak peugah han jeuet tipék poto ulama bak keudè warong kupi, syirik. Pakon? Meunyoe tatipék poto ulama bak warong kupi, ikalon lé aneuk geutanyoe singoh. Ikalon lé aneuk geutanyoe singoh, "Oman, ureuëng syik lôn geutipék poto ulama bak keudè." Keupeue tujuan? Ha, nyan jih peugah, kon tujuan tanyoe. Jih peugah, tujuan jih ngat trok ramé ureuëng jak meubloe bak keudè tanyoe. Nyan singoh aneuk ureuëng nyan meuiktikeuet bahwa tipék poto ulama peularis, nyan jih peugah, kon tanyoe. Itanyoe Ahlussunnah wal Jamaah meubacut teuh hana tasangka keu poto nyan keu lagot barang, hana tanyoe. Tatipék poto ulama keu cinta keu ulama. Abuya Muda Wali hana meurumpok ngon tanyoe, tapi takalon poto sagai lam lukisan, keu cinta teuh keu Abuya Muda Wali. Uroe nyoe nyang tabeuet bak ileumèe ulama nyang meusambong ngon Abuya Muda Wali, meusambong-sambong trok keu Rasulullah. Tabloe poto gobnyan tatipék bak bintéh, geulantoe tameurumpok langsong. Óh takalon muka gobnyan bak poto, seunang até teuh, leupie lam dada. Nyan tujuan. Aneuk muda teungku, awak galak bola. Ha? Awak galak bola jih nyang idong Real Madrid, nyang abéh galak keu Cristiano Ronaldo. Nyan ibloe poto poster nyang cukup raya, nyan itipék lam saboh kama peunoh. Hana jak seumah Ronaldo, cinta kana nyan adoe mak ai. Cahara ai. Artinya meunoe peureulée peugah, cinta keu ureuëng nyan tatipék putôh. Itanyoe cinta keu ulama tatipék putôh. Kon makna beulagot barang. Nyan nyang itudoh lé Wahabi Salafi uroe nyoe. Soe tukang tudoh? Ustaz Farhan Abu Furaihan. Ilôn lôn kheun nan laju. Hai Teungku, hana teuoh nan upat, lok kitab Sirus Salikin. Na ureuëng nyang jeuet tateuoh nan nyang kon keu upat. Pulang peuté-peuté Wahabi tukang peusesat umat, cit payah seubot nan ngai turi lé umat. Itanyoe na Wahabi inoe? Hana ku. Meunyoe na, tanyoe ngat tameudawa sigoe malam nyoe. Soe talo-talo keudeh, soe anco-anco keudeh. Nyan ban uroe nyoe Teungku ajaran-ajaran sesat. Hanjeuet peugét maulid hareuem. Bid'ah, hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet sahabat. Neudeungoe lôn peugah masalah maulid lé ngon neutu'oh bantah. Maulid, maulid isim zaman dalam isim nahu. Peue makna maulid? Zaman masa Nabi. Sama dengan malam nyoe tanyoe ngon uroe nyang ka leupah nyang ka neupeugét acara maulid, memperingati masa lahé Nabi. Pajan masa lahé Nabi? Bak tanggai 12 Rabiul Awal 571 thon Masehi ka u likot. Tapeugét maulid, artinya kita meyakini dan percaya seyakin-yakinnya bahwa tanggai 12 Rabiul Awal 571 thon nyang ka u likot, Nabi pernah dilahirkan atau sudah dilahirkan pada ketika itu. Maka tapeugétlah acara maulid mengenang kelahirannya. Nyan makna maulid. Ka cok titik. Dua, orang yang menentang hanjeuet peugét maulid ateueh nama dasar hareuem, hana geupeubuet lé Nabi, sama dengan tanpa sadar mereka telah menentang bahwa pada tanggal 12 Rabiul Awal 571 Masehi, beberapa puluh tahun yang lalu, bahkan ribuan, mereka seolah-olah mengatakan Nabi tidak dilahirkan pada waktu itu. Cok kesimpulan. Ureuëng nyang peugah hanjeuet peugét maulid Nabi sama dengan awaknyan ipeugah Nabi hana lahé. Nyang peugah Nabi hana lahé dua boh kawöm, Yahudi dan Nasrani. Kenapa? Karena mereka meyakini akan Isa Al-Masih. Watée ureuëng Yahudi geulet Nabi Isa alaihissalam, geupeurupa lam kawan ureuëng nyang geulet lé Nabi Isa. Na ureuëng peungkhianat Nabi Isa. Nyoe neudeungoe nyoe peunteng that-that. Agama Yahudi ngon Nasrani terpecah belah agama menjadi agama yang sangat banyak, sehingga na agama Katolik, Protestan, Konghucu, Kristen, Hindu, Buddha. Nyan awaknyan na Tuhan droe maséng-maséng. Majusi, Nasrani, Yahudi. Ha? Nyang awaknyan yakini seperti Kristen, Teungku. Kristen meyakini awaknyoe Tuhan awaknyoe nyan Isa Al-Masih, yang kemudian dibalik menjadi Yesus Kristus. Ha? Yesus anak Bunda Maria. Isa aneuk Maryam. Maryam igantoe M ipeuduek Maria, Isa ibalek keu Yesus. Watée Nabi Isa ilet lé ureuëng kafé, geupeurupa lé Allah peungkhianat ureuëng nyang tunyok, nyan Isa keunan ka iplueng, nyang keunan drop-drop, nyang keunan iplueng. Geuplueng Nabi Isa keunan, rupa jih teungoh ilet-let Nabi Isa, geupeurupa lé Allah peungkhianat jeuet keu rupa Nabi Isa. Teungoh ilet-let Nabi Isa, Nabi Isa gadôh. Na ureuëng kalon, "Hai, peue talé jiôh that nyoe pat Nabi Isa lam kawan tanyoe? Abak rupa sama." Icok lah ureuëng nyan. Ha, icok ureuëng nyan isalib. Nyan óh nan putôh ceurita nyang beutôi, ibalek dudoe lé kafé-kafé. Nya ka ipeugah hantu Yesus Kristus isalib. Ha, siuroe lé isalib, beungoh isalib, seupôt ka maté. Lheueh maté ipeutreun, lheueh ipeutreun ipulot lam guha batée. Ipeuduek inan ibalot ngon ija putéh, kemudian itôb ngon batée raya bak babah pintoe guha. Lhée uroe teuhah pintoe, ikalon hana lé tuboh dalam ija kafan. Rupa jih ka lahé keumbali. Iyakini lé gobnyan bahwa Yesus Kristus nyan lahir kembali menebus segala dosa. Payah maté, payah isalib Yesus Kristus untuk tuboh dosa ureuëng kafé bak watée nyan, ureuëng Yahudi bak watée nyan. Dudoe dong keudeh bak gunong, lian dudoe lam filem nyan ka po Yesus, po keudeh watée po. Nyan nyang po watée nyan ikoh ceurita watée geuangkat lé Allah u langét keudua. Nyang keujeuet, ureuëng kafé iyakini Nabi yang terakhir atau Tuhan yang menjelmakan seperti manusia jadi Yesus Kristus adalah pada akhir zaman akan turun kembali. Geujak mé agama nyang beutôi. Agama peue? Ya, agama nyang yakini awaknyan, kon agama Islam nyang yakini. Agama droe. Singoh ubena ureuëng-ureuëng, boh ureuëng Islam, boh ureuëng Hindu, boh ureuëng Buddha, nyan keuyakinan ureuëng Kristen. Nyan, Yesus Kristus singoh akan geutreun. Mandum geupeubeutôi agama-agama. Karena bagi ureuëng Kristen, agama Islam agama salah. Sama lagée yakin tanyoe uroe nyoe. Wajéb tatanamkan keuyakinan lam até tanyoe, nyang kon Islam mandum kafé. Nyang kon Islam mandum kafé, tapi bék takheun kafé keu ureuëng. Kiban muphom hanjeuet kheun. Tajak u keudè umpama. Ha? Ho umpama u Kuta Binjai ya. Atau Lhok Nibong na Cina nyang meukat. Bék takheun meunoe kafé, kabi bawang sikilo. Bék cit meunan. Tahormati jih teutap kafé. Mana keu ayat "Qul ya ayyuhal kafirun" bukan makna individu. Jih tayakini teutap kafé. Seulama hana ucap dua kalimat syahadat, jih teutap kafé. Peue nyang agama, agama. Nyan keuyakinan tanyoe. Meunan cit agama gob, Teungku. Agama Buddha ianggap ureuëng Islam kafé, pakon hana item ikot agama Buddha. Agama Hindu jianggap nyang Buddha kafé, pakon hana item ikot agama Hindu. Nyang Kristen dianggap agama laén kafé, artinya maséng-maséng na agama droe, maséng-maséng na keunan droe. Tetapi tanyoe dalam Islam, "Inna dina indallahil Islam." Agama yang ada di sisi Allah adalah agama Islam. Mandum nyang kon Islam kafé. Ka, nyang peureulée lôn peugah keu nyan, ajaran sesat uroe nyoe nyang na di Aceh, sama-sama talét, sama-sama tabasmi. Tetapi, kadang-kadang lam gampông tanyoe, Teungku, na buet nyang buet tapeubuet hana ajaran. Ka iduek iktikeuet lam até ureuëng Aceh, kadang-kadang na lam gampông nyoe. Uroe Minggu geubi pengumuman meulasah. Pengumuman malam Minggu keue tanyoe duek pakat acara preh linto barô aneuëk Bang Leman. Malam Minggu keue duek pakat hôi ramé-ramé ureuëng. Lheueh duek pakat meudoa samadiah pajoh khori ka atô. Nyang preh jamé, nyang hidang makanan, nyang seumampoh broh, nyang duek bak pran, pran Prancis. Nyan jipakai lé Teungku nyan, pran nyan. Alat Prancis nyan, teungoh talét Prancis lawét nyoe. Nyang payah ubah droeneuh, hanjeuet lé alat pran, payah peugét ala Aceh. Nan teungoh ala Aceh keu jameun. Ala Aceh jameun geukoh bak pineung. Geukoh, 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 nyang geugleueng trieng. Nyang geuatô bak pineung keu pageue, keu nyih, keu meja. Ani nyan rot noe, pak nyan cit, pineung panyang. Duek tanyoe, ani nyan bak pineung nyang ka lheueh tatô bunoe atau papeuen meudua krek, balot ngon koran, nyan ala jameun. Na tinggai mantong nyan? Jinoe tanyoe ka na ala Prancis. Nyan ala Prancis nyan ala Yahudi, bu bak jaroe, ié bak aki. Pulom meja cit hana le that. Ha? Meunyoe le meja, oke, na pat tapeuduek meja. Lah, meunyoe hana meja, Teungku, pingan bak jaroe tapajoh bu. Ié, Teungku, hana mungken tapeulop keunoe, takeupie keunoe. Meusti deh bak aki, lam huköm peuduek ié bak gaki, kureueng adab keu makanan. Han beureukat watée tajieb. Itanyoe tapakai ala gob, ala droe teuka tuwoe. Ya, ureuëng dong Prancis. Ho neuh nyang dong Prancis, nyang dong inong, nyang dong agam. Meunyoe gohlom abéh jamé, nyan bék na reuncana bungkôh poh-poh 10 uroe. Hareuem nyan. Ha, poh 8 ka mulai peugöt alat Prancis. Poh 9 ka mulai sibok cok pingan, cok nyoe, cok jih. Poh 10 ka teubiet luwa. Sie kuah dumpu-dumpu kana, keukeurupuk kana. Lewat aneuk, "Mak, peue neuk?" "Ayah hana geujak ilée." "Hana peue-peue, bah geuéh lé, beuklam teulat that geuwoe meujaga nonton bola." Bah inan keudeh, kawoe rumoh, kacok plastik ukoran 2 kilo meupeuet neuk. Kamé keunoe, bék raya-raya keumusu, kajok rot yub. Ya, kajok rot yub, taboh udeh ideh yub nyoe ma. Yub ideh. Abak na persiapan yub. Boh, boh, boh. Kapeue boh bungkôh? Neuk, kapeulop lam bajée. Bék-bék katijik meunan, malée teuh pulop keunoe ngat hi kah meuglang. Bah, hana peue-peue. Pasoe keunoe, yak puwoe rumoh, poh 10 tapuwoe. Na talakée di, na tanyan? Hana, hareuem, hana jipuwoe. Pajan barô jeuet tabi, Teungku, pajan barô jeuet tacok, watée adat lam gampông kiban. Keu na geubagi lheueh acara. Nyan nyang lheueh geubagi nyan, Teungku, barô jeuet cok. Peue nyang tinggai tabi keu jamé lé, bék tapeusak keu pribadi droe tapuwoe rumoh maséng-maséng. Han jeuet meunan. Nyoe nyang aneh kan plastik, bangkong-bangkong gob puwoe rumoh hana woe lé nyan. Pingan, cupet, canca dua krek. Ya, mak, ayah han ék geubu, nyang ék geumi lidi, neuboh mi lidi, atau mihon, boh mihon ukuran peuet goe pajoh. Nyan canca-canca adalah, nyan hana woe canca-canca. Nyan dosa teuh tapeubuet. Nyan uroe nyoe nyang payah peugadôh adat nyan. Jak ya lakée. Beugét-gét. Oh, Teungku, ulôn ka lôn puwoe laju, Teungku. Tapi eunteuk keunan bagi. Ha, watée bagi peugah bak po rumoh. Mi, abang, lôn hana payah neujok lé. Pakon hana payah lé, hana tueng khauri. Peue ka bid'ah lé nyang hana pajoh khauri? Kon. Pucit, ka lheueh kubungkôh bunoe peuet boh bungkôh, ka lheueh kupuwoe po 10. Payah peugah peutrok-trok. Nyan kuah nyang lôn bungkôh ukuran itheun meudua uroe pajoh. Ya, beuna, eh? Anian bu ukuran meusigoe minggu tagun. Ya, saboh dang tapuwoe tagun tapuwoe. Anian keurupuk ukuran meuaneuk lôn tujoh meulapan pi, anseb pajoh nyan. Nyan tapeugah mandum. Kira-kira lheueh tatôm nan ék-ék geupidin lé po rumoh. Ha, meunyoe han bék lé puwoe nan deungoe. Ka. Nyang peureulée lôn peugah nyang mantong geupeubuet lé ureuëng Aceh. Ka duek rapat. Watée duek rapat, uroe minggu ukeue peugét pesta. Peue acara Teungku? Preh dara barô. Dara barô dari Pantai Labu, linto inoe. Malam ya lagée biasa lah, meusapat inong-inong agam kan. Hias nyoe, hias jih lah, hai hana meusapat that jih. Ureuëng agam keudroe, ureuëng inong keudroe geuh. Man, na sidroe-droe nyang meusapat-sapat kan. Nyan ai pike nyang jin ah. Ham suji, am sapat dua, na jin bak teungoh-teungoh. Pasang-pasang nyan ôn uwa, atau pasang peue-peue nyang mungkin lah bak taloe tatarek tanyoe kan. Bum, itôh ujeuen. Wuih, itôh bacut, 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 bacut. Ureuëng ka meusaho yub-yub tenda. Ka meusapai dena gam macik-macik, tiputi ka keunan nyoe mandum hana pat lôb lé. Nyang lôb lam rumoh, lôb rumoh. Di linto ka iduek lam kawan ngon inan. Dudoe keu macik. Oh, linto! Nyoe pat ku. Peue na macik? Keunoe kajak ilée. Peue na macik? Nyang ka ujeuen kok brat. Ipat beulangong teungoh tagong kuah. Ha? Payong tan, sapeue han. Meunyoe hana ipiôh ujeuen malam nyoe, nyan singoh keu kuah nyang keu ié ujeuen malam nyoe. Ka eu rumoh leuen, leuen rumoh lôk-lôk. Nyan bék sampai jikeumpung mujahid nyan. Man kiban tapeugah, meunoe mo. Lagée geupeubuet lé macik lôn jameun, peue peubuet? Ka suet siluweue kolor kah. Ho neuba, tati ucok tampong. Ateueh bubong tati, keupeue ngabek ujeuen. Ikôt lé linto, meuseu bék lu kolor lôn jeuet keu lu kolor ayah. Keupeue ayah kah meukawen? Ata kah suet. Ikôt lom, meuseu bék ata kusuet jeuet ata lam lemari. Han jeuet, beu ata nyang ka sot-sot nyan. Iji lhée uroe hana sot-sot. Hah? Ukuran meunyoe tatiek lam kulang keup maténg keup. Nyan ban meupiruh siluweue kolor nyan. Ka keuh suet lah, hai hana suet lam kawan ramé, ya lôt lam kama lam WC. Ha, cok mat teuk, nyan watée mat, jangankan tajok keudroe teuh, tajok bak gob droe pih meunoe mat. Ha. Ha? Mami tajok bak macik, macik ka leubeh lom bak. Nyan cara geumat, tapi geupeugadôh luwat. Adat ureuëng Aceh, tiep-tiep cong bubong. Cok, aléh po geukheun nyang bèk tanyong bak lôn. Pokok jih na doa droe nyan. Kadang peudoa, kadang kurajah kurajih, pane tatoh nyan. Ka geukheun-kheun nyui geutiek keudeh. Kan ka geutiek. Nyan sira geutiek teungku, peue geuniet. Beulagée nyoe tho siluweue kolor, beulagée nyoe tho ujeuen singoh. Geutiek laju. Watée geutiek siluweue kolor, nyan han jeuet keu masalah lé teungku. Nyan tiek laju peue meusaboh meupeue lusen jeuet tiek. Nyang jeuet keu masalah singoh beungoh. Cukôp brat tarek uroe. Geukheun lé macik, "Neuk, nyan ka eu cucoe awai." "Peue? Untông na siluweue kolor kah? Keu ka na ujeuen lé? Nyan bak peugét untông nyan kok bahaya. Peue urusan ujeuen ngon siluweue kolor?" Keupeue tiek sangkot pawot hana ujeuen ngon tatiek siluweue kolor? Nyoe nyang bahaya. Lôn takot nyan iktikeuet nyan kon iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah. Tuwoe teuh keu Allah, tuwoe teuh keu Tuhan nyang peureuda ujeuen, nyang na teuingat tok gara-gara siluweue kolor. Dasarnya hadih hana, ayat hana, ulama hana geupeubuet. Nyang peubuet soe? Ureuëng awai. Soe ureuëng awai? Ho! Meuikot-ikot di Aceh. Uroe nyoe ata nyan mantong na, tinggaikan. Na gampông tanyoe? Nyan hana kubah. Nyang keudua, na uroe nyoe iktikeuet di Aceh jak cok roh bak simpang peuet jalan. Na inoe. Mupok ureuëng bak simpang peuet jalan atau simpang lhée atau simpang dua atau jalan nyang hana simpang. Kui mupok ayue meunan. Beureutoh ulée, beureutoh utak. Beudôh ureuëng ramé-ramé cok plastik, pasoe utak lam plastik, puwoe u rumoh. Seumanoe bungkôh lam ija kafan, seumiyueb. Malam sa, malam dua, malam keulhée, malam keupeuet, malam keulima, malam keunam, malam keutujôh teungku meupok ureuëng sidroe teuk. Hana maté. Ipeubeudôh lé ureuëng itanyong, "Ikah kiban cara sampai meupok sampai rubah meunoe? Ureuëng moto laén hana, honda laén hana. Nyoe keunoe lam parék pakon?" Ijaweueb lé ureuëng reubah honda nyan, "Hana kutusoe ureuëng dong bak teungoh jalan." Itanyong, "Soe nyang dong?" "Aneuëk miet." "Ubé toh raya ureuëng?" "Kira-kira barô glah sa SMP." "Kiban hi ureuëng?" "Ureuëng meudarah-darah bak ulée. Ulée ka beureutoh." "Peue bajée sôk?" "Bajée biru." "Peue warna iluweue?" "Warna kuneng." Di ureuëng nyang teumiké sang lagée aneuëk cupo deulah meupok baroesa. Geubeudôh gobnyan geujak plueng laju bak malam nujôh nyan. Keudeh geujak kuk-kuk, "Mi eu, Mawa eu, Abu Ci eu, aneuëk droeneuh ka tinggai bak simpang peuet jalan." Nyang beutôi ka peugah, beutôi, soe peugah ureuëng meupok honda ikalon roh aneuëk droeneuh meugeuklik di ureuëng rumoh. Eh, susah gat roh aneuëk tinggai deh. Ho geujak aneuëk ku, hai bak dukon. Tajak bak bupée pasti jangan bupée nyan dak peugah. Bak dukon lah. Bak ureuëng-ureuëng carông cok roh. Ha, ya lakée, teungku dukon, neutulông jak sajan lôn siat malam nyoe. Poh 3 malam, ho tajak, bak simpang peuet jalan peubuet, jak cok roh aneuëk lôn. Kai meu'en cengklek, aneuëk ka meupok gob-gob. Beudôh dukon-dukon, mé kaca limong tujoh boh. Hah, teut keu meunyan. Jampu mia, jampu ngon dukon ngon campli kléng. Man tateut keu meunyan ngon campli kléng, teuma keueueng. Meurajah aju poh 3 malam, hôi ju soe-soe nyang hôi, hôi ju keudeh. Peulôp roh lam kaca limong tujoh boh. Limong boh nyang ka ilôp, dua ka meuwét-wét. Nyan ata nyan mi hana lam Islam. Hana geukeubah roh lé Allah bak teumpat jalan. Hana geukeubah roh lé Allah bak teumpat ureuëng meupok. Nyang keujeuet ureuëng nyang meupok geuyue teut darah supaya bék jeuet lé syaitan, ipeurupa lé jén. Maka nyang deuh bak tanyoe nyan kon lah tuboh aneuëk tanyoe, kon jasad aneuëk tanyoe, kon roh aneuëk tanyoe, teutapi jén. Ka iduek keuyakinan uroe nyoe bak ureuëng Aceh, ka keuh yakin. Meunyoe Allah geukeubah roh di sinan, bertentangan dengan buet malaikat. Malaikat lheueh geutarek roh geukeubah inan, sama dengan malaikat tidak mengerjakan sesuai perintah Allah. Maka dalam Islam, lam Ahlus Sunnah wal Jamaah, hana iktikeuet roh geuntayangan. Hana roh geuntayangan. Man teungku nyang deuh-deuh keu burông nyan teungku, nyan burông jén mandum, hana hantu lam Islam. Cit neukalon adak hantu laén daerah, laén nan nih. Di Amerika na Dracula. Nyan awak piep darah ureuëng cit. Di Cina na vampir. Di Indonesia na sundel bolong. Nyan nan-nan hantu lé. Kuntilanak, genderuwo, kolor ijo, tuyul, tholom. Pokok jih hantu-hantu di Indonesia. Di Aceh pih na hantu, gawat lom nan. Burông punjot, maop, geunteut, burông apui, pulom. Dumpu na bak tanyoe, laén teumpat, laén nan di jén. Ipike lé jén, kamoe laén daerah, laén nan lagoe, padahai saboh jeuet. Nyan kon mandum kon roh, itu syaitan. Soe nyang boh nan kuntilanak, teungku? Bak filem Susana. Sigohlom na filem Susana, hana kuntilanak nyan. Hai kuntilanak atau sundel bolong. Soe nyang boh nan hantu sundel bolong? Bak filem Susana. Watée meulahé aneuëk tu beureutoh droe nyoe, ruhueng droe nyoe, iboh nan sundel bolong. Sigohlom filem nyan hana, imat teuh ata nyan bahasa nyan hantu suster ngesot, meuseuk-seuk watée geujak. Soe boh nan ureuëng peugah filem? Maka jén banmandum hilangkan atra nyan. Nyang leubeh parah lom teungku tapeuplueng honda bak jalan mupok mie, nyan meunyoe gohlom tabayeue tujoh boh sira nyan hana jeuet ba lé honda, nyan soe yue. Bék mupok mie, kaméng pih payah taboh meunyoe taneuk boh. Mupok leumo ureuëng leubeh lom payah boh. Kon sira péng-péng payah tabayeue. Bék peulop akidah nyang hana sesuai deungon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lôn takot nyoe jeuet keu sesat, hana aliran. Meunyoe aliran sesat mudah dibasmi, na ureuëng mé, tapi meunyoe sesat hana aliran, nyoe mut payah bak tabasmi. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, ka putôh ulée saboh bab teuntang akidah. Jinoe lôn tamong dalam Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teungku, pakon tapeugét Maulid? Supaya ngat meutamah cinta tanyoe keu Rasulullah. Uroe nyoe mi Teungku, cukup le ureuëng nyang hina Nabi. Uroe nyoe cukup le ureuëng nyang hina Rasulullah. Bahkan na nyang ureuëng iteumiki yah Nabi, mak Nabi geupeulop lam nuraka. Na ureuëng peugah nyan Teungku. Hah? Ilôn nyang han ék lôn pike, keupeue yak seutôt silsilah Nabi, pakon yak teumike ayah Nabi, mak Nabi ho geukeubah uroe kiamat. Pakon han ipike yah droe ngon mak droe ho geupeulop lam nuraka, lam syeuruga. Keupeue ka yah Nabi ngon mak Nabi teumike? Na neutukon pakon ureuëng nyoe uroe nyoe geuhina Rasulullah, geuhina mak Nabi, ayah Nabi, kareuna ureuëng nyan hana cinta keu Nabi. Ureuëng nyan hana geuturi Nabi. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kalau sudah kenal, pasti akan rasa sayang. Jika ada rasa sayang, pasti jatuh cinta. Tanyoe hana taturi Nabi, hana takalon wajah Nabi, tapi cinta tanyoe kepada Nabi lewat nama sagai, Muhammad, yang tanyoe tanamkan keyakinan lam hati, seyakin-yakinnya itulah utusan Allah yang terakhir yang menjadi rahmatan lil alamin. Dubna mak ayah sayang Nabi keu geutanyoe, ci neusimak siat, ci neusireunungkan malam nyoe. Sira lôn kisah cerita, sira neupet mata neubayangkan na Nabi dikeue droe malam nyoe. Ci neubayangkan, tapi bék sampai teungeut. Aku yue pet mata, bibi neupet. Bak saboh uroe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang luhur bersama. Lheueh geuazan oleh Bilal bin Rabah, kemudian sembahyang sunat, kemudian geuiqamah. Lheueh geuiqamah, Nabi geuusali, geutakbir. Allahu Akbar. Neubaca doa iftitah, neubaca Fatihah. Neubaca amin, neubaca ayat. Allahu Akbar, geurukuk. Watée geurukuk Rasulullah mi ayah nyang berbahagia, para sahabat di likot berbaris, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan sahabat yang lainnya, sampai peunoh saf sembahyang lam masjid di Madinah. Watée Nabi geurukuk mi ayah nyang berbahagia, seurasa-rasa terdengar bak punyueng sahabat nyang di likot Rasulullah lagée su patah tuleueng. Krap, krup, krap, krup, krap, krup, su patah tuleueng. Sami Allahu liman hamidah. Krap, krup, krap, krup, krap, krup, lagée su patah tuleueng. Allahu Akbar, geusujud. Geubeudôh, Allahu Akbar, geusujud lom, Allahu, krap, krup, krap, krup, musu, sampai lheueh saleuem. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Lheueh istighfar, berdoa kepada Allah, geupaleng Nabi meukeue ngon sahabat. Geutanyong, "Ada pertanyaan?" Muphom jih pura na permasalahan di kalangan umat nyang jeuet keu masalah, karena beuet jameun langsong kepada Nabi tanyong. Apabila na masalah kontroversi pro kontra antara umat nyoe ngon umat jéh, nyan meunyoe na masalah hana tanyong ho laén, karena Rasul mantong na. Jadi para sahabat nyoe nyang mendengar keluhan umat, geutanyong Nabi, "Peue na teumanyong?" Dalam bahasa tanyoe, peue, lheueh beuet, teungoh beuet, na pertanyaan, nyang meunan bahasanya. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, hana permasalahan bak uroe nyoe, tapi rayeuk permasalahan laén bak uroe nyoe." "Pakon Abu Bakar?" Ci peugah. "Ya Rasulullah, lam seumbahyang bunoe, ya Rasul, kon lôn sengaja deungoe, tapi meudeungoe. Meudeungoe keudroe." "Peue tadeungoe Abu Bakar?" "Lôn deungoe, ya Rasulullah, lagée su tuleueng patah bak rueng droeneuh." "Peue sakét neuh? Peue sakét, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, ayah tuan lôn." Nabi Muhammad keu Abu Bakar ayah tuan geuh, karena geumeunikah ngon Siti Aisyah radhiyallahu anha. "Wahai ayah lôn, wahai sahabat lôn, wahai Abu Bakar As-Siddiq. Lôn sehat, lôn hana sakét. Pakon tapeugah meunan?" "Lagée lôn deungoe su tuleueng krap krup, krap krup, ya Rasulullah, bak keuieng droeneuh." Keu jih lôn tanyong. Geujaweueb Umar, "Beutôi, ilôn pih na kudeungoe." Utsman, "Ilôn pih na." Ali, "Lôn leubeh lom, kareuna lôn cit likot Rasul kudong." "Ya Rasulullah, peue sakét neuh, peue na reubah ateueh guda, kadang rhot neuh atau reubah dan sebagainya, neupithèe bak lôn, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Abu Bakar, Umar, Utsman, lôn sehat. Lôn hana sakét." Karena memang Nabi hana sakét. Geubeudôh Saidina Ali jak duek toe ngon Nabi, "Ya Rasulullah, ayah eu," ngon basa tanyoe. Karena Ali keu Rasulullah ayah geuh. Karena geumeunikah ngon Fatimah. "Ya Rasulullah, ayah lôn, lôn ngon droeneuh cukup toe. Nyang peurtama, lôn meulintée droeneuh, droeneuh ayah lôn. Nyang keudua, tanyoe seupupu dua teuh. Karena Abu Thalib ngon ayah Rasulullah adék abang. Seupupu dua teuh, ya Rasulullah. Meunyoe hana jipeugah bak Abu Bakar karena ayah tuan malée neuh, bak Umar, bak Utsman, neupeugah bak aneuëk neuh. Nyoe aneuëk neuh, neusah bak lôn. Peue sakét neuh, ya Rasulullah?" "Hai Ali, lôn sehat, hana sakét ku." Ubena sahabat laén ka geudeungoe-deungoe, peue ka ureuëng nyoe ka geudeungoe Nabi sakét. Meuya geuteuk, geuduek geuglong, geuglong Nabi, geuduek halkah bulat. Takot-takot Nabi sakét dan sebagainya, beuna ureuëng tampong ilikot, ka geuduek ilikot ureuëng, geuneuk Nabi ék reubah. I Nabi ka bingong, geumana bingong meunoe, ka susah ureuëng laén gara-gara masalah krab-krub, krab-krub nyan. Rupa jih dudoe geujaweueb, "Wahai sahabat lôn seukalian, lôn sehat wal afiat, lôn hana sakét." "Teuma peue ya Rasulullah meusu krab-krub bunoe lam tuboh droeneuh?" Hana geujaweueb lé Nabi mi, geusilak bajée Rasul. Ha, geusilak bajée Nabi, lheueh bajée luwa na bajée dalam lom. Rupa jih mak deuh aneuëk batée dua neuk ka geugantung bak pruet Rasulullah. Meunan geusilak, gré geukri Abu Bakar, geuteubiet u luwa masjid, geujak duek sampéng bak keuruma, geuklik idéh meuthok-meuthok. Beudôh sahabat laén jak plueng jak seutôt Abu Bakar, "Hai Abu Bakar, pakon neuklik neumo raya that?" "Bék ka teumanyong, bék ka teumanyong. Neubitée bak kamoe, pakon neuplueng gara-gara Nabi geuikat batée bak pruet, pakon neuplueng?" "Hai, na katukon pakon Rasulullah geuikat batée bak pruet?" "Hana, Nabi deuk geuh. Rasulullah lapar. Hana geupajoh makanan lom nyan. Untuk peuthon deuk geuikat batée bak pruet ngon meuteukan pruet supaya ngon gadôh deuk." Ci neubayangkan mak, Nabi Muhammad donya geupimpin, Rasulullah geupimpin tanyoe. Uroe nyoe peue makanan nyang hana tapajoh tanyoe, tapi Nabi pernah geuthon deuk. Peue nyang han geubri lé Allah keu Nabi, tapi geuthon deuk, peue tujuan? Geutanyong lé Saidina Ali, "Ya Rasulullah, lôn aneuëk droeneuh, droeneuh ayah lôn. Seupupu tanyoe dua, ya Rasulullah. Pakon ya Rasulullah hana meuceukat bak lôn? Adak na makanan pun, basangkira na makanan, lôn piôh lôn, han lôn pajoh keu droeneuh lôn bi, keupeue neupeuthon deuk, ya Rasulullah?" Geujaweueb Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, lôn kon ureuëng kaya, lôn ureuëng gasien. Meunyoe lôn teupeue dubnoe neuthon deuk, ya Rasulullah, lôn peubloe tuboh lôn, cok péng lôn bloe makanan lôn bi keu droeneuh, lôn peugét droe lôn keu lamiet ureuëng laén, nyang droeneuh bék neuthon deuk, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Mak eu, wahai sahabat seukalian, lôn thon deuk uroe nyoe kon keu gata. Lôn thon deuk uroe nyoe keu umat lôn." "Toh umat droeneuh Rasulullah?" "Ureuëng nyang beriman lheueh gata, lheueh wafeuet lôn, awaknyan akan beriman keu lôn, tapi lôn hana ikalon." Tho mi tanyoe. Rasulullah pernah geuthon deuk keu tanyoe. Geumunajah ngon Allah, "Ya Allah, ngon thon deuk nyoe bék sampoe deuk umat lôn bak akhé jameun. Bék sampoe deuk umat lôn lam blang padang mahsyar. Lôn thon deuk uroe nyoe, ya Allah, deumi umat lôn pada akhir zaman." Nabi nyang taperingati dalam buleuen nyoe ban seuluruh Aceh mi pernah geuthon deuk keu geutanyoe umat droeneuh. Dubnan sayang Rasulullah keu geutanyoe. Na dubnan tanyoe tasayang keu Rasulullah? Na tom tathon deuk keu Nabi? Na mak, ka hana tathon deuk keu Nabi mi, neuthon deuk mantong watée wajéb thon lam buleuen puasa ban sibuleuen peunoh, keucuali ureuëng meuhadah, ureuëng agam hana jalan bék puasa, keucuali sakét nyang payah buka, wajéb qadha, meulingkeue thon, bayeue kafarah, bayeue fidyah takhir qadha meunyoe ka meulingkeue. Ka han ék tatheun pula laén, ék Senin Kamis beu ék tatheun. Pakon? Senin uroe sunat puasa, Nabi pernah geupuasa. Cok tanyoe ikot Nabi, tatheun deuk lagée Nabi pernah geutheun keu geutanyoe. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Rasulullah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pada Rasulullah suri teuladan nyang baik. Geupeurintahkan lé Nabi geutanyoe untuk tuntut ilmu. Ha? Tuntutlah ilmu minal mahdi daripada ayunan ilal lahdi sampai lieng leuhat. Trok lam uruek mantong geuyue tuntot, ka han ék tatuntot keudroe ka maté geupeutuntot lé ureuëng. Salah saboh deungon azan, walau ada pendapat hana sunat azan bak kubu. Man untuk peuingat ka keuh geuazan, talkin manyét, peuingat manyét, nyan teumasok geutuntot cit. Man teungku na soe deungoe, mantong deungoe, kareuna alam donya ngon alam kubu laén-laén han saban. Tugaih tanyoe peuingat, keu geuingat keudroe geuh teumasok bak donya. Meunyoe donya teuga geuingat Allah, watée geutalkin teuga teuingat geuh watée geutalkin. Man meunyoe masa lam donya han teuingat keu Allah, goh teuntée teuingat watée geutalkin. Tapi tugaih tanyoe talkin. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu minal mahdi. Mahdi artinya ayôn. Teungku, ilôn hana ayôn keu rumoh. Nyang na peue cit Bang Mahdi lakoe ku, gantung gobnyan keu ayôn. Sabeuet nan keu Mahdi. Bang, neujak keunoe bang peubuet, kupeugah keu ayôn, nikah ju aki saboh. Aki saboh, neugantung ju pruet wateuh ngat leumpok aneuk bai duek. Ayôn laju, nyan pih meunyoe tumbon keu ma meunyoe pih jok sakét aneuk keunong tuleueng. Hah? Geuyue ayôn. Ayôn peurtama kon ayôn gantung lagée bak rumoh tanyoe nyan. Ayôn nyan phon tanyoe na ayôn droe teungku. Ayôn peurtama ureuëng agam alam sulbi teungku. Keuieng. Keuieng ubena ureuëng agam uroe nyoe na aneuk droe nyoe beuet lôn-lôn pang ka teuduek nyoe, nyoe ayôn phon. Nyoe inoe na manikam kamoe ureuëng agam. Tanyoe ureuëng agam nyang gohlom meukawen, bék peukuto manikam tanyoe ngon ata riba. Ha, bék na itamong péng koperasi lam gampông. Utang péng sijuta, bayeue sijuta teungoh, riba hareuem. Sigoe tapajoh riba berulang-ulang kali tameuzina ngon mak ateueh desya, lagée tameuzina di sampéng Ka'bah, nyan desya pajoh riba. Maka meunyoe na péng koperasi lam gampông, pinah yuwéh. Pak Geuchik wajéb meunahan, Teungku Imum wajéb beusuara, masyarakat wajéb meundobrak. Hanjeuet peutamong péng koperasi lam gampông kamoe. Meunyoe peutamong silakan, utang sijuta, bayeue sijuta. Oh, i kamoe neubayeue sijuta teungoh, bék peugah syarat. I kamoe meucok sijuta keuneuk bayeue sijuta limong ploh. Jeuet, bék peugah syarat. Silahkan. Meunyoe peugah syarat, riba, hanjeuet tamong. Desya ban saboh gampông. Geuchik geuiem mantong, Teungku Imum diam saja, hana geupeureumeung keu riba. Nyan ubena desya masyarakat tunduk kepada gobnyan apabila tidak bersuara. Masyarakat ka lheueh tacok desya, pemimpin hana geutham tetap berdosa. Tham, bék pulop. Na lam gampông tanyoe ko? Hana. Na cit, meunyoe na USA ju. Hana manfaat peugah maulid malam nyoe, meunyoe ata Nabi peugah hana tadeungoe. Rugoe, rugoe péng droe nyan peutahon nyan jok keu lôn nyoe. Ilôn hana payah seudeukah lam moto droe kujak mantong. Hana kubuka lom sigoe minggu kujak. Oh, meunyoe neubi kucok, hana neubi kupreh. Hah? Hai, teubah tapreh ka geujok. Pane jeuet tulak seudeukah gob. Pada cok cit. Nyang peureulée peugah meunoe. Keupeue neukhém? Nyang meunyoe keunong geutanyoe beureue, keunong geutanyoe geuiem. Nyang peureulée lôn neuk peugah, geuyue tuntot iéleumé, nyoe jaga, keuieng. Keuieng nyoe jaga. Deungoe lé mantong. Keuieng nyoe jaga. Ka tanyoe tapajoh nyang haleue-haleue, ka meuturi ngon ureueng inong, ka tameunikah. Watée ka lheueh tameunikah, ka taéh ngon peurumoh teuh. Ha, ho ureueng agam. Ya, ureueng agam nyang rencana-rencana meukawen. Nyoe neubloe saboh kan kitab Babul Jima. Ulée aneuk miet na mantong. Hana peue lalong HP bai main PUBG. Nyang peue main, main domino. Main chip mah. Oh, hanjeuet main chip mah. Oh, mah bahaya nyan. Oi. Main chip. Mami bebena main chip nunggu. Singoh tapi imum, jeuet ku imum, imum, imum chip. Hah? Ya, meunyoe na peugah lam 5 thon tiga jeuet keu geuchik, ka keu geuchik chip. Ya, oh, duek tukang peunikah gob KUA, ya, KUA chip lah. Ya, mandum cap chip mandum lam gampông singoh. Mami nyang cap chip keu putéh that, jinoe pih ka cap chip mi, cap chip keunoe, cap chip keudeh. Hai, nyoe kupeugah game nyan lé teuboh. Geukheun lé Nabi, "Man la'iba binardashiri ka'annama sabagha yadahu bil lahmil khinzir wa damih." Soe nyang pakék jaroe bak saboh peurmainan nyang peurmainan nyan saboh peurmainan nyang jipakék lé jaroe. Ah, game, game. Meunyoe, surah jameun peurmainan dadu, boh grok-grok, main ludo. Ah, ludo main warna mirah, warna ijo, warna kuneng. Mirah, kuneng, ijo, peue saboh teuk? Biru. Biru, biru, kuneng, ijo, mirah. Ha, ludo. Atau main uleue. Ya, ateueh nama meurumpok ureueng nyan, kai ék watèe, meurumpok abah kai treun lom. Na peue tameu'en tanyan. Hang game nyang bak 100 han trok-trok. Ulôn karab trok boh 100 ideh na uleue raya saboh warna kuneng, nyang kudeh u yup that-that treun. Meu'en cato. Cato sungut, han kuteupeu-teupeu, cato lah. Meu'en seukak. Dan meu'en-meu'en game-game lainnya. Man la'iba binardashiri ka'annama. Na neutudub dubna hina jaroe tanyoe. Hina jaroe tanyoe tameu'en saboh permainan lagée nyan. Ka'annama sabagha, sebagaimana sabagha mencelupkan yadahu akan tangannya fil lahmi khinzir, dalam daging babi, wa damihi, dan darah babi. Tapasoe jaroe teuh lam asoe bui. Na göt jaroe tanyoe meunajih, nyang keudub nan meunajih tameu'en game. Permainan. Uroe nyoe aneuk muda tanyoe di Aceh mi, kon inoe lôn peugah, ideh gampông lôn langét deh. Ha? Game domino. Game chip, game chip, slot, slot, slot. Ada dengan spin nyan, jih spin na, spin 1, spin 2, spin 3, spin 50 nyan, sampai teuga-teuga nyan otomatis. Blang lé deuh ka cicak ramé-ramé, cicak, cicak, cicak. Ha, berarti meugaréh, cicak. Nyan iteubiet lé angkau watèe srak, ya watèe. Nyan teuga lam mesin, nyan teubiet naga, teubiet naga nyan ka raya nyan. Ha, peurai keu scatter. Scatter, scatter. Ya, kan? Ha, nyan na lam bahasa selain scatter pun ikheun na. Super pun ikheun. Super Win lah. Super Win. Ya, hai lôn hana kutoh, hai kudeungoe awak nyoe bak keudè wifi, bibiri hai ku-ku. Kan? Ha, 1T, 1T pura lé. Ha? Ira mak nan teupeu 1T. Ha, ilôn hana kudeungoe cit. Pokok na ipeugah video bak Facebook nyan. Oh, 1T geuglueng lé mak sampai lam mon. Lam krueng, eh? Hai. Chip nan turi. Ha. Ha, deungoe aneuk muda, ngon kupeuturi chip. Neudeungoe mak ayah kupeuturi chip. Chip alat. Alat peue Teungku? Alat meu'en judi. Nyoe ci neupeusama teuk chip nyoe ngon chip HP beuh. Lôn hana lôn peutrok, hana lôn peukoh huköm. Na ulama tukang koh. Lôn peusama. Chip alat meu'en judi. Kiban Teungku beuntuk chip, neubuka bak Google, neukeutik chip. Ngon tu'oh beuntuk. Iteubiet gamba ubé noe bulat. Warna kuneng, ijo, mirah ngon biru. Nyan laén mirah, laén yum chip. Na saboh teuk chip petak lagée kartu ATM, tapi teubai ubé neuk jaroe. Teungku, lôn hawa keuneuk kalon chip langsong, neujak bak permainan terbesar, judi terbesar di dunia, kasino. Pat Teungku? Amerika. Ho Amerika Teungku, nyan simpang wék lhée keudeh u Lubok Pusaka, uneun keudeh Alue Mirah ayue. Tumbôh keudeh u Alue, ho keudeh, u Lhok Sukon ju keudeh. Nyang keuranan neujak ayue. Nyan mi hana meurumpok ma bui ngon aneuk bui nan. Nyang meurumpok, ka keu meurumpok keudeh. Ka. Pat Teungku nyan, bak game kasino terbesar, judi terbesar dunia, kasino Teungku. Ka. Teungku bék jiôh that, han trok tajak keudeh. Neujak nyang toe meudang, ngon peugah teumpat. Neutem jak. Han. Nyan han deungoe mantong. Dari inoe neuék kapa, neuék moto, Simpatister atau peue-peue moto, moto keudeh-keudeh u Kuala, apa kan? U bandara Kuala Namu atau keudeh u Banda Aceh. Neubloe tiket, ho keuneuk jak u Kuala Lumpur, Malaysia. Ha? Tapi beujeulaih-jeulaih neuteumanyong. Sabab meunyoe hana tateumanyong pih sesat itanyoe. Itanyoe saat keunong peungeut bak ureuëng meunyoe iéleumé donya hana. Ureuëng nyang hana iéleumé donya lam peungeuh keumah ipeungeut. Binatang lam nanggroe Aceh pat ka abéh gadôh. Meunyoe barokon itôh ujeuen am om am im am om am om. Su cangguek. Uroe nyoe Teungku paih tasewa cangguek laén tayue mé keunoe. Meuha paih tabloe alat nyang hi cangguek. Tapeudek teuh bak loudspeaker masjid, watée ujeuen, ap, op, ep, op. Tapike beraya, nyan, beukon cangguek rupa jih nyang keu su loudspeaker masjid. Ya kan? Nyang han tasangka-sangka tapike han trok, tapi trok. Hai Teungku, jameun hana soe seumike ureuëng beuet bak trip, bak tip. Mandum rata meugreb, rata masjid, ureuëng bak meulasah geubeuet sigohlom azan. Meusaboh masyarakat Aceh hana seumike singoh, ureuëng han ilée geubeuet Teungku. Hana lé, meutingak geutang ureuëng hana beuet, tapi lawét nyoe soe beuet jinoe tip. Nyang bék neuseumike nyoe Teungku, ha mungken singoh azan bak tip. Bisa jadi. Takala bileue ka mulai iboh azan, ipeudeh tip, azan ju lé tip. Dan bék han neupike han teujadi, singoh nyang dong keu imum tip. Ya, peudong ju tip saboh, peuduek ju meuamar. Ya, lagak su. Ikun ju lé tip. Istawa bisalah, rapat dan luruskan saf. Ureueng tan tip ikeue. Ya kan? Ureueng hana lé tahu teungku kai teupeu cit na tip. Nyang penting ikot. Ureueng tan hom keudeh su peureulèe. Meunyoe lam peungoh keujeuet, misal lam teupot peuki geupeulaku lé teungku imum, maté lampu atau sengaja malam nyan geupeulé lampu masjid, beuseupôt. Igoe nyan su ka parah. Nyan su pirak sama lagèe su Muammar atau su geulagak. Geucok ju tip-tip nyang beuntuk seumayang, geupeudeh lam seupôt. Nah, istawa bissalah, rapat dan luruskan saf. Dong mandum. Ya, dong tu, Allahu Akbar. Meualon-alon ke sampai assalamualaikum. Meunan assalamualaikum, meunan hu lampu ka tip ikeue. Nyan bèk neupiké han teujadi. Ureueng Aceh jameun han teuingat teungku trok po brek u rumoh teuh. Jinoe ka trok. Meunyoe jameun ubena padé-padé bak po brek taintat. Le ie giléng, tapreh meusurok atau tapreh inan meunyoe buet hana. Tapi jinoe ka imè po brek u rumoh, musén-musén beuraya gulam. Lé moto. Bèk han teujadi teungku, han mustahil singoh meulasah geupasang ban lé teungku imum. Hai geukalon u meuseujid hana ureueng jak, u meulasah hana ureueng jak, pai geupiké lé teungku imum. Musyawarah nyoe ngon geuchik, hai ho teuh, na ku cepat. Itanyoe gaji cit ka taibi lé bupati. Iron padub gaji teungku imum, hai lôn 800. Meunurot nyan buet ku rugée-rugée punggong manyèt keudroe. Teumanoe-teumanoe manyèt, intat linto, kan preh dara barô teungku. Hana rayeuk teungku gaji teungku imum. Nyan ka mulai priek aja kafan. Nyang keujeuet droe-droe ureueng kaya hana peue neupeuhayeue droe, neusok bajèe hayeue-hayeue that. Sijuta jeuet bajèe, watèe maté teutap bajèe madé teungku imum. Ya kan? Nyang ban meuninggai geujak ju rumoh, ho jak kafan cimè keunoe. Ya, geucok geupriek. Han putôh, juwiet, juwiet. Ija katrép, ha. Keupeue ka bloe ija katrép nyoe, keu tapayah ata tarék nyoe. Ho, keumae, kamé kajak keunoe sa katrép nyoe, hana kuteumé teungku imum, geucok sidroe geuh. Geucok nyang ka lheueh geupriek, geuikat keunoe bak ujoe aki. Tarék ju. Ka putôh. Peugöt geuh bajèe pulop. Peue tapeubangga uroe nyoe tasok bajèe meuhai-meuhai that, tapi watèe maté, bajèe madé teungku imum, sayang keu teungku imum. Seumanoe walaupun ka deh seubeuna jih nyang ka tugaih teungku imum. Seumanoe manyèt tugaih ureueng Islam, tugaih ureueng muslim, fardu kifayah. Cuman ka tabeubani keupada imum nyang ka diangkat oleh bupati. Karena jih SK bupati, ha, ata keu lhèe droe teungku, pak geuchik, tuha peuet ngon teungku imum. Ka keuh ibayeue lé peumeurintah, ka keuh geupeubuet gobnyan sabab hak bak gaji. Man leubeh bak nyan teungku tasayang cit sigoe-goe teungku imum geuseumanoe poh 3 malam geuseumanoe ayah tanyoe, kan? Ya, geupeukafan dan sebagainya sampai lheueh seumayang, lheueh seuboh ka lheueh seumiyueb teungku. Kadang-kadang hana ramé saboh keuluwarga, bèk tapeugah ureueng saboh gampông. Tajok seudeukah bacut bèk hana mangat teungku kan. Tajok seudeukah teungku imum hai geu ureueng kaya jok, paléng gak pleuh-pleuh trok rumoh geubuka teuk. Ban geukalon hai meurok nyan cit 5.700 rupiah. Meunyoe jameun 2.500, nyan tamah lom 5.700. Na 700, na 200 lam kawan nyang hana gôt lé. Geupasoe cit keunan. Rupa jih na geumé asisten, geutanyong asisten, cit kalon kadang meutuka amplop. Nya, bai plok lé asisten, teungku lôn 5.000. Oh, ka beutôi, leubeh lôn 750. Hai bèk sampai lagèe nyan cit, teungku. Sayang keu ureueng nyan. Cit ureueng bak lheueh geupeungeut ureueng teungoh geumita, soe lom geupeungeut. Lagèe ulèe peumimpin tanyoe di Aceh, ya. Ha? Watèe ék kampanye. Nyoe tanyoe, uroe nyoe pengumuman kepada seluruh masyarakat nyang na di Kecamatan Langkahan. Singoh tanyoe tameusaho keudeh bak Kecamatan Langkahan, tanyoe na acara kampanye partai, partai peue tu? Partai PKBT, Partai Klok Abu Tamah. Awak pajoh umpeuen mandum lam partai nyan. Ék tu keudeh, ya, panggong beuraya. Ék protokol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe geutanyoe acara uroe nyoe memperkenalkan diri calon partai PKBT, Partai Klok Abu Tamah, yaitu na tuan, apa tu kan, ureueng nyang rencana dipiléh na, misai meudoe be keu karah. Oh, beuraya misai keu. Di protokol pi kai kheun keu calon. Di gobnyan geuiem droe geuh, anteuk cit gaji ka geukoh, kan? Nyoe sigohlom geuék gobnyan tayue lagu lé sikrek dua krek bak putra daerah kecamatan, kepada putra Kecamatan Langkahan dipersilakan. Gobnyan pi geuhambo lagu. Keu nyoe lagu. Jinoe Aceh nyoe ka lheueh diteken, jeuet tajak meu'en ho-ho nyang hawa. Na nyang jak ngon Honda, na nyang wéng sitangen. Beurangka ho jak meu'en jeuet tawoe malam jula. Tapiôh jameun sigohlom sidang, sabé jimuprang TNI TNA. Ta-eu TNI ka jiba moto tang, bandum ka jihantam han jituri abuwa. Ta-eu TNA peue ka jigulam, jiba meuriam deungon basoka. Óh trok moto Rio beuhe ka jihantam, óh teuh moto tang meulangue laôt raya. Tang geutanyoe bèk taplueng. Bom teuh. Ka meusuka lheueh meulagu. Ya, acara terakhir, acara memperkenalkan diri kandidat kita kepada Teungku Yang Raya Misè, dipersilakan. Nan cit hana geuturi keu nyan. Saboh protokol pih awak pada labu ijok, padahai ka turi bangai. Yang penting kan nyang gaji. Péng bujai. Jom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, tanyoe seumangat nyan, jeuet saleuem, seuweuet na ibayeue péng teuk. Ulôn na ijok nasi bungkus, ya? Weh, merdeka! Ya ampun. Merdeka, merdeka. Hai bansa Aceh, bansa teuleubeh ateueh rhueng donya. Peue leubeh meuseumayang tan? Pai duek leubeh. Inna akramakum indallahi atqakum, nyang leubeh mulia di sisi Allah nyang takwa. Peue Aceh meuseumayang tan? Kadang awak Jawa na seumayang, gét awaknyan. Cina tamong Islam na seumayang, gét awaknyan. Bèk peuhayeue-hayeue droe. Meunyoe hana seumayang, hana hayeue di hadapan Allah. Peue-peue bansa-bansa droe. Oh, bansa Aceh nyang teuleubeh ateueh rhueng donya nyoe lôn peugah bak droen beuh. Nyoe kusah bak droen, bèk dipeue-peue lé gob. Peue kusah bak miet peugah bah. Nyoe kusah bak droen hai ureueng Aceh. Bèk neupiléh-piléh lé ureueng thot-thot. Nyan kheun. Bèk neupiléh-piléh lé ureueng thot-thot. Sabé peungeut droeneuh, beuneuteupeue nyoe kupeugah bak droeneuh, na rahsia saboh, cukôp jai péng Aceh di luwa Aceh nyang ka hana ijok keu tanyoe. Gadôh peugah di luwa Aceh, nyang di dalam Aceh hana meuho. Igobnyan geujak péng geu-eu pitang geupeugah aju na di luwa Aceh. Bèk lé neupiléh tumbôi pulan, adoh hana geukheun. Bèk lé neupiléh ureueng thot-thot. Sabé peungeut droeneuh, kali nyoe neupiléh lôn, kunak peungeut droeneuh sigoe teuk. Atanya hana geukheun, atanya hana geukheun. Bèk neupiléh lé ureueng thot-thot, peungeut droeneuh, neupiléh lôn kali nyoe, lam até keuneuk peungeut sigoe teuk. Bak saboh malam, nyoe ka lôn buka. Referensi kitab Zahirul Basim. Nyoe jak u keudè neulakèe saboh. Bak saboh malam, mak Nabi neumeulumpoe. Nyoe neudeungoe beupah. Neumeulumpoe. Lam lumpoe mak Nabi, Aminah binti Abdul Wahab, nyan mak Rasulullah, asoe syeuruga Allah. Lam lumpoe mak Rasulullah, trok sidroe ureueng meulimpah raya. Jak deungoe beuh. Nyoe bèk-bèk neuwoe, meunyoe ka lôn buka, meunyoe neuwoe bunoe jeuet neuwoe. Tapi nyoe bèk neuwoe. Meunyoe neuwoe sama dengan hana tueng sejarah bèk neuwoe. Ya, sampai lheueh habéh lôn cerita neuwoe. Meunyoe biet-biet ka meukarat that-that, hana peue-peue, hana masalah. Geumeulumpoe lam lumpoe mak Rasulullah, trok sidroe ureueng meulimpah raya, raya panyang, geubeuet saleuem. "Assalamualaikum Aminah binti Abdul Wahab." "Waalaikumsalam," geujaweueb lé mak Nabi lam lumpoe. "Man anta, soe gata?" geutanyong lé mak Nabi. "Lôn manusia peurtama nyang geupeugöt lé Allah lam syeuruga. Lôn indatu gata, gata cucoe lôn. Lôn Nabi Adam, nabi peurtama." "Oh, droe Nabi Adam." "Beutôi." Sambil peugah haba geutiang ah watèe, karena nabi raya 12 hasta geupeugah lé, bèk salah. Tangah watèe. "Peubuet neujak bak lôn?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Peurintah Allah, geuyue bi saleuem keu gata. Nyang keudua geuyue peugah bak gata, gata malam nyoe hamil." Ah, lôn kheun hamil, hamil bahasa Arab, kon bahasa Indo. Bèk neujak seutôt lam kamus nyan. Adak na pih ata iboh dudoe. Hamil nyan bahasa Arab, kon hamil. Hamil, ha lam rukueng. Hamil. Dalam bahasa nahu ureueng beuet di dayah, hamil artinya menanggung. Lam bahasa dokter, mengandung. Bahasa Aceh gampông inoe, mumè. Geuyue bi thèe bak gata, gata hamil. Preuk teukeujot watèe geupeugah hamil. Bunoe lam lumpoe. Watèe teukeujot mak Rasulullah basah bajèe, kana meuruôh, wajar meulumpoe. Geutanyoe pih jangan ka meulumpoe Nabi, meuilet lé asèe pih kon basah pih, lagèe tagrob lam kulah bulut bajèe teuh. Watèe ka basah teukeujot, yo geuh. Karena kan hantom meulumpoe gobnyan meurumpok ngon Nabi lam lumpoe. Geupeugah ayah Nabi, geupeugah Abdullah, "Wahai suami lôn," hai bahasa tanyoe kan, "lakoe lôn Abdullah, beudôh, beudôh meutuwah, beudôh sayang lôn." Barô geubeudôh, karena ka geupeugah, ka jaga geuh. Ya, geutanyong, "Pakon tapeugah lôn?" Geuceurita teuk masalah lumpoe bunoe, "Lôn ka hamil," geupeugah lé Nabi Adam. Teuntée seunang até lah Abdullah, karena ka na, istilah jih, penerus keturunan daripada keturunan Bani Muttalib. Boh inong boh agam, karena hana geuteupeue posisi watée nyan, dokto pih hana, alat untuk lôh-lôh nyan pih gohlom na. Jadi, kon jih ka seunang lah. Dari kisah nyoe tacok saboh keusimpulan akhlak mak Nabi. Watée neupeugah ayah Rasulullah teuntée deungon peunoh keulembutan. Geupeugah jaga teungeut. Ha? Meunan cit tanyoe paleng kureueng tacok inan lhée saboh. Beuna peue-peue untuk rumoh. Mak Nabi geupeugah ayah Nabi deungon peunoh keulembutan. Tanyoe untuk tapeugah lakoe teuh seumbahyang suboh deungon peunoh keulembutan. Meunyoe barokon neugeuluwöng geuh, ha? Neucutiet geuh, neupoh geuh, nyoe bék lé. Meunyoe han jaga ngon neupoh ngon cutiet, neusah bak punyueng, neukheun, "Ma rabbuka?" Sigoe han jaga, tamah dua goe, peurayeuk volume keu peuet, "Ma rabbuka?" Ka geugesé-gesé, mata mantong teupet, peurayeuk lom bak nombor 10, nyan beuraya jeunuku. "Ma rabbuka?" Nyang hana seumayang tamong nuraka. Nyan preuk teukeujot, puk teubeuet, "Allahu Rabbi." Geupeuke ka lam kubu. Bunoe peuke sang su malaikat Mungkar ka geuteumanyong. Mampu geujeuet uleng kan, "Allahu Rabbi." Bang geujeungeuk tanyoe, "Oh, gata lagoe tamayang bak lumpang tampak ka gabuek tanyoe." Ha? Nyang peureulée taneuk peugah, akhlak mak Nabi dengan ayah Nabi sangat penuh sopan. Ha? Keharmonisan dalam keluarga dibutuhkan. Neuhôi suami dengan kalimat-kalimat nyang gét, dengan kalimat manja, beukayém neuhôi lakoe kalimat sayang. Hai teungku, peue sayang ka jeuet keu nenek-nenek. Hai, adak keu nenek-nenek jeuet keu contoh keu aneuk tanyoe, jeuet keu contoh keu cuco cot tanyoe. Oh, ma nenek kamoe sangat harmonis. Sampai tuha mantong geuhôi, "Sayang, na lôn cinta." Ma meunyoe ka tuha, pane, "Sayang, na lôn cinta." Ka meunan bahasa ureuëng tuha. Bi contoh keu aneuk keu cuco. Oh, ma sangat göt hubungan nenek lôn. Iji tiru bak peurumoh singoh. Maka ureuëng agam ngon ureuëng inong beusaling menghormati, saling melengkapi. Tanyoe ureuëng inong bék takheun barang kapeue keu lakoe, kamoe ureuëng agam bék meukheun keu ureuëng inong barang kapeue. Ha? Ureuëng agam, taakui hana taakui, buet nyang tapeubuet lé geutanyoe, ék geupeubuet lé ureuëng inong. Ureuëng agam taakui han taakui, buet nyang geupeubuet lé ureuëng inong, goh teuntée ék tapeubuet lé tanyoe ureuëng agam. Nyan bék bantah. Buet nyang tanyoe peubuet, hampir ureuëng inong na geupeubuet. Jak u blang, ureuëng inong cit nyan buet geuh. Seumula, gobnyan nyan buet geuh. Meunyoe tanyoe taseumula nyan dua boh baréh sagai ék tatukui, ureuëng inong jeuet han geubeudôh-beudôh. Nyang bék tapakat rukuk seumayang tasbeh. Meunyoe rukuk lam blang, ék sabe. Ék bak u. Na ureuëng inong ék bak u. Mé RBT, na ureuëng inong teuma RBT. Mé moto simpatisan, na ureuëng inong mé moto. Tulak moto mu, ureuëng inong kamoe tulak geuh, ék geuh nyan teuma mu. Ék geupeubuet lé ureuëng inong, keukuatan ureuëng inong luar biasa. Tapi buet ureuëng inong goh teuntée ék tapeubuet ureuëng agam. Buet seumeurah gohlom teuntée ék. Adak ék taseumeurah, masalah dayah padub thon. Meunan lé meukawen, ka hana tem lé bak peurumoh tanyoe. Meutu'oh tanyoe ulée, diktator. Han jeuet meunan tanyoe ureuëng agam. Bék ban jeuet keu ureuëng agam tanyoe peumimpin ureuëng agam, diktator jeuet tunyok-tunyok ayue. Hai, jak keudeh. Hoi, cok nyoe. Han jeuet. Ureuëng inong teungoh geurah ék aneuk, teungoh meujampu ngon geurah breueh, teungoh meujampu ngon geujeh, geupeulemak kuah. Bak jaroe geuék, ka meujampu keudeh lam kuah leumak. Tapajoh tanyoe ka tateunak peurumoh, ka nyoe ék aneuk teuh. Diktator han jeuet. Ulée itu mengatur, bukan memerintahkan. Nyang keujeuet bahasa peurintah beuna kheun tulông. Ho droe teuh ama sinyak tatulông siat tabeuet ié keunoe. Nyan kalimat tulông hana meuyum bak ureuëng inong. Kok galak kalimat tulông nyoe, hai, kacok ié tabra ka u aku nyoe. Sang-sang su-su teugasa, han jeuet meunan. Ka nyoe meunan ureuëng inong, kupeuék droe malam nyoe, bayoe nyoe. Nya meunan. Bék bahasa gasa ngon lakoe. Ha? Sakét tanyoe ureuëng inong. Tanyoe ureuëng agam apoh apah teuh. Aneuk tapusok bajée, taseumanoe, nyan jak intat rumoh kula, nyan tatueng lom rumoh kula, ngon sibok droe teuh tajak u neuheun, tajak u tapot sawét, tasek kulét rambong, tacok geutah lain sebagainya. Han taingat keu aneuk, aneuk rumoh sikula, tawoe bagah-bagah, nyan tatagun Indomie nyan pih meunyoe jeuet teuh. Ha, meunyoe kuah cit ka jareueng. Ha, Indomie paleng kureueng sibuleuen sakét aneuk, ban sibuleuen pajoh Indomie aneuk tanyoe. Ukoran bloe ju tong-tong mi puwoe rumoh. Beujeuet meukat Indomie. Sapeue han jeuet takeureuja, teubatas tanyoe buet laén meutheun. Tapi meunyoe sakét ureueng agam, ureueng inong dumpeue keumah. Ha? Ban beungoh, ban jaga teungeut gilée ka geuseumiké keu ie beungoh, ie kupi, ie teh, ie susu, ie putéh, seudia keu lakoe. Nyan mak geubi pahala. Saboh glah taseudia ie keu suami, geubi pahala sithon ibadat. Nyan, kalau peugah huköm bacut. Saboh glah taseudia ie nyang geujieb lé lakoe, geubi pahala lé Allah 1 tahun ibadat. Ie kupi, ie teh, ie susu, ie tabeue. Ie putéh. Peuet boh glah, 4 thon ibadat. Teungku hana geujieb, hana geujieb geutan, tajeuhak keudroe, nyang penting pahala kana. Ka hana geujieb, payah tapiké lakoe tanyoe nyan. Pokok jih bi jih lé. Ya, geubi pahala lé Allah. Geutagun bu, geutagun kuah, geupeusu'um bu, geupeusu'um kuah. Ha? Seumanoe aneuk, peusok bajée aneuk, seumanoe lakoe tanyoe, geuseumanoe lakoe, geupeusok bajée tanyoe. Sigoe-goe salah peusok. Nyan, nyan geuintat aneuk rumoh sikula, ya antong rumoh sikula, geupeusok kuah, bi bu, geuseumanoe tanyoe nyang sakét. Mandum ék geuroh. Pakon ka memang meunan buet geuh nyan. Sakét tanyoe ék geuhiro, tapi meunyoe sakét peurumoh, jangankan tahiro peurumoh, aneuk teumeukerat. Geupeugah ayah Nabi lé mak Nabi, rupa jih mak Nabi ka hamil, meuleupah seunang, meuleupah geumbira ayah Rasulullah ka jeuet keu calon ayah. Singoh beungoh. Singoh beungoh ayah Nabi lagée biasa teungku, geujak meukat keudeh u nanggroe Syam, dari Meukah u nanggroe Syam. Ngon soe geujak? Abu Talib, Abu Lahab, Abu Jahal, ayah Nabi, peuet-peuet geuh. Ngon geureubak geupasoe barang likot geuék ban peuet geujak meukat. Rupa jih teungku, nyan peurjalanan teurakhir ayah Rasulullah geutinggalkan kota Meukah, geujak meukat u nanggroe Syam. Uroe geujak nyan geukheun lé ayah Nabi dalam riwayat, "Wahai Aminah, syukur kepada Tuhan kita pada malam tadi engkau sudah hamil. Pada hari ini pula aku ingin kembali ke negeri Syam untuk berjualan dan berdagang." Jaklah jak meukat. Lheueh meukat ideh teungku, meupadub buleuen sakét ayah Nabi lam peurjalanan. Ha, ék woe keunoe u nanggroe Meukah. Geupeupiôh siat di nanggroe Madinah lé Abu Talib, geuistirahatkan bak keuluwarga di sideh. Nyan keuinan teungku woe lah ureuëng nyoe. Rupa jih ayah Nabi han sempat lé woe keumbali keunoe u nanggroe Meukah untuk berjumpa dengan ibunda. Maka yatimlah Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Sayyid Madinah, qalbi nurani. Ya Rasulullah, ya Habiballah, lahé di Meukah, wafeuet di ayah. Wafeuet ayah Rasulullah, sedangkan Rasul yatim dalam kandungan. Maka udeblah mak Nabi beserta kandungannya Rasulullah di dalam kandungan. Hana ramé lam rumoh mak Nabi teungku mi. Lhée geusagai. Ngon soe teungku? Nyang peutama mak Nabi, nyang keudua Nabi lam kandungan, nyang keulhée lamiet keuneubah Abdullah, nyang geuseubut nama lam kitab Ummu Aiman. Ummu Aiman kon nama asli. Nama asli Ummu Aiman Barakah binti Sa'labah. Lamiet budak nyang geubloe lé Abdullah. Karena watée nyan gohlom na syariat bak Rasul, mantong jeuet budak-budakkan ureuëng inong. Nyan budak nyan sama lagée peurumoh teuh tapeugét, tapi ayah Nabi hana geujadikan budak lagée geupeugét mak Nabi sibagai peurumoh. Nyan keuh nyan teungku nyang peulara Nabi dari phon lahé Nabi sampai wafeuet Rasulullah. Mak Nabi geupeunan mak angkat. Nabi na peuet boh mak, mak kandong, mak susu, mak angkat, mak tuan. Mak kandong tentulah Aminah binti Abdul Wahab. Mak susu yang pertama Suwaibah, yang kedua Halimatun As-Sa'diyah dari Bani Sa'ad. Yang keulhèe mak angkat atau mak subut dialah Barakah binti Sa'labah atau dikenal dengan nama Ummu Aiman. Yang keupeuet mak tuan Nabi. Meunurot peurumoh, meunurot nyan mak tuan. Man nyang bèk tanyong nan bak lôn hana sit lôn hafai lom. Neulot keu lam kitab. Nyang peureulèe lôn peugah, nyan keuh Ummu Aiman Barakah. Hai Teungku, pakon hantom tadeungoe Barakah barakon? Tata sagoe tabeuet lam kitab Ummu Aiman, pakon meubalek keu Ummu Aiman? Meunoe ceurita. Watèe lahé Nabi Muhammad bak tanggai 12 Rabiul Awal, geukirém lé Allah dua droe ureueng inong lam syeuruga. Pertama Asiah, yang kedua Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun yang beriman kepada Allah, Maryam mak Nabi Isa yang hana ayah. Geutiup roh lé malaikat hamil tanpa seorang ayah. Nyang keujeuet na ureueng inong lawét nyoe ka hamil-hamil hana ayah dum. Ya ikot-ikot ajaran Nabi Isa bak Siti Maryam, piôh-piôh keudeh. Na teumpat droe maséng-maséng. Ka. Soe lom ureueng inong, nyang keuh Barakah binti Sa'labah. Soe lom ureueng inong, nyang keuh mak Nabi. Soe lom ureueng inong, para budiadari lam syeuruga. Peunoh rumoh Nabi, putéh jeumeurla tumboh u luwa. Nyan watèe lahé Nabi, ibeudôh cahya daripada teumpat lahé tumboh keudeh u aras. Ubena syaitan iblih ngon jin, iklik bebe raya. Nyang keujeuet jin lam riwayat geupeugah na lhèe goe iklik. Pertama, iblih watèe geuuse lam syeuruga, imo ubé raya. Nyang keudua, watèe lahé Nabi, imo ubé raya. Nyang keulhèe iklik iblih watèe singoh lôb lam nuraka, geutot lé Allah Taala. Sajan ureueng-ureueng nyang peubuet maksiat masa lam donya, ahli kabair namanya. Ka. Lahé Nabi Muhammad bak tanggai 12 nyan. Ha? Gobnyan na inan. Watèe Nabi Muhammad jak mè keudeh u neugri Madinah, jak kunjong ayah Nabi nyang ka wafeuet masa lam kandongan. Lheueh jak kunjong nyan, mak Rasulullah sakét lam peurjalanan, geupiôh di neugri Abwa. Geusah bak Barakah. Watèe nyan mantong nan Barakah, nyoe keuneuk peugah pakon balek keu Ummu Aiman. Barakah, lôn sakét. Sang nyoe han ék lôn jak alé, jangankan lôn ék kuda ngon tapak leubeh-leubeh lom. Meunoe Barakah, tacok si nyak lôn Muhammad, tatingkue tapeuék teukok gata, tapuwoe siat u Meukah, tajok siat bak nèk Abdul Muttalib. Lôn bah lôn piôh hék inoe watèe ka seuhat singoh lôn woe. Ya, Nabi Muhammad mantong ubit. Geucok lah, geumat bak jaroe geupuwoe lah ngon tapak. Ha, Nabi Muhammad hana unta, Teungku, ureueng gasien. Mana keu limong boh unta, eh? Ya Rasul, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagi meusikin, hareuta hana, malaikat nyang na hareuta keubah sidroe jariah limong boh unta, jariah nyang keu Ummu Aiman, ma limong boh unta, ka geupeubloe, Teungku, bacut-bacut untuk biaya makan, 9 buleuen mak Nabi hana sapeue na keu neubah tok nyan. Geupuwoe ngon tapak, geujak jok bak Abdul Muttalib. Hana treb keumudian, Teungku, sajan Abdul Muttalib meuninggai mak Nabi di Abwa. Geupeulihara lah Rasulullah ngon Abdul Muttalib dua ngon Barakah bunoe, nyang Ummu Aiman. Geupeulihara, geupeulihara, geupeulihara. Meuninggai Abdul Muttalib, geupeulihara ngon Abu Talib, mantong ngon Barakah. Umu 25 thon, Nabi Muhammad geulamar lé Siti Khadijah. Ha? Geujok unta atau méuh keupada Nabi sibagai seudeukah, keu jeulamé teuk ngasah nikah. Gobnyan mantong sajan Nabi. Umu 40 thon Nabi Muhammad geuangkat jeuet keu rasul, geupeumeurdeka. Wahai mak angkat lôn, droeneuh nyang na sajan lôn sabe, neujaga lôn, neupeulihara lôn. Uroe nyoe lôn ka geuangkat jeuet keu rasul, droeneuh lôn peumeurdeka. Jak ho nyang galak droeneuh. Geujaweueb lé Barakah atau Ummu Aiman, "Wahai Muhammad, geunaséh lôn, aneuk angkat lôn, lôn peulihara gata tulus lôn, kareuna lôn beurjasa keupada ayah gata dan beurjasa keupada ibunda gata, dan lôn peulihara gata amanah mak gata, geuyue jaga gata sampai dewasa. Walau uroe nyoe gata ka jeuet keu rasul, lôn beuriman deungon gata, teutapi lôn teutap lôn ikot gata sampai gata meuninggai donya." Maka geuikot Nabi sabe-sabe. Watée umu Nabi 50 thon, Rasulullah neu-Isra dan Mi'raj. Lam thon nyan geupeunan thon huzni. Peue makna huzni? Gundah geulisah. Apanya gundah gelisah? Banyak Nabi meninggalkannya. Istri Khadijah binti Khuwailid meninggal dunia, Abu Talib meninggal dunia, Abdul Muttalib meninggal dunia, mak Nabi meninggal dunia, ayah Nabi duluan meninggal dunia. Geupeunan thon gundah geulisah. Nabi dalam keadaan susah geulisah geuduek, geupeu-Isra lé Allah sebagai tanda keuseunangan Nabi Muhammad. Geutamong lam syeuruga, geutamong lam nuraka, geukalon lam syeuruga beurmacam-macam nyang na lam syeuruga. Lheueh geuteurimong ibadat limong boh watée seumayang ka geutreun. Meurumpok ngon Abu Lahab, meurumpok ngon Abu Jahal, meurumpok ngon ureuëng-ureuëng laén nyang patéh, nyang patéh, nyang hana-hana. Nyan hana panyang lôn peugah, kareuna nyan na Isra Mi'raj geupeugah lé gurée laén. Bak saboh uroe geuceurita lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, Watée peristiwa lôn Isra Mi'raj, lôn tamong lam syeuruga. Cukôp lagak syeuruga. Kiban ya Rasulullah dicerita bacut, hana tu'oh cerita, karena hana i donya syeuruga nyan. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, nyang paleng gét lam syeuruga peue nyang paleng lagak?" "Budiadari." "Peue budiadari nyan?" "Ureueng inong lam syeuruga dan aneuëk-aneuëk budiadari." "Keu soe geubi?" "Hai keu ureueng nyang beriman kepada Allah, singoh tamong lam syeuruga, leubeh-leubeh ureueng maté prang sabi, geupeutheun agama Islam, beutôi-beutôi geuprang kafé, tujuan untuk peu-Islam ureueng, hai tem Islam, poh maté dan sebagainya. Maté tanyoe lam prang sabi, geubi budiadari." Oh ma, luar biasa. Ya, nyoe cerita meunan. Walaupun ka meunan, peureulée peugah meunan kisah. "Ya Rasulullah, di donya nyoe na budiadari meudua droe?" "Dua droe hana, sidroe na." "Soe ya Rasulullah?" "Na peureulée taturi budiadari nyang na di donya?" "Peureulée." "Na peureulée tameunikah?" "Oh, brat lom peureulée, Rasulullah." "Meunyoe peureulée taturi budiadari nyang na di donya dan peureulée tameunikah, nikahilah ibu angkatku Barakah binti Sa'labah. Dialah budiadari di dunia ini. Selain daripada peurumoh Nabi dan aneuëk Nabi. Nyan nyang peulara lôn watée ubeuet sampai jinoe mantong geuikot lôn meukawen ngon geuhnyan." Rupa jih ka tuha Teungku, umu Nabi 50 thon leubeh kureueng geuhnyan ka na 61 thon. Leubeh tuha geuhnyan 11 thon ngon Rasulullah. Ka. Kemudian, beudôh sidroe aneuk muda bék salah lé suku Badui, Yazid bin Ais nan gobnyan. Meubék salah, meunyoe salah teutab perbaiki kembali. "Ya Rasulullah," gobnyan umu 32 thon, leubeh lom muda daripada Barakah. "Saya setuju menikah dengan ibu angkat Rasulullah." Ujong-ujong ka keu meunikah. Lheueh meunikah udeb-udeb lah seulama sithon ka hamil, lah 2 thon lahé aneuk, agam lahé. Geuboh nan Aiman. Nyoe lôn keuneuk peugah pakon jeuet keu Ummu Aiman. Geuboh nan aneuk agam Aiman. Nan peurumoh, nan mak si Aiman Barakah. Barokon watée gobnyan gohlom na aneuk geuhôi lé lakoe sabe Barakah. Barakah, ho tajak, Barakah tapeugét ié basa tanyoe. Barakah kacok sabon siat, meunan lah basa tanyoe. Watée ka na aneuk geuagam, hana geuhôi lé nan, geuboh nama kunyah. "Ummu Aiman, di mana kamu?" Ummu ibu, Aiman anak laki-laki tadi. Ummu Aiman, ibunya si Aiman. Trok u gampông tanyoe, ka na ureueng hôi, "Hai ma si Fatimah, pat keuh?" Geuhôi, "Hai ma Idolah, pat teuh?" Nan keuh rohani. Pakon han tahôi rohani, pat keuh? Talakab nan deungon tasebutkan nama aneuk bak ujong. Meunan keuh Ummu Aiman geuseubutkan nama aneuk lé lakoe geuh deungon kalimat Ummu Aiman. Mudah-mudahan kita berjumpa dengan Barakah binti Sa'labah atau Ummu Aiman sebagai ibu angkat Nabi dalam syurga Allah Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Lahé Nabi Teungku bak tanggal 12 Rabiul Awal. Ha, mi tapeugah cerita panjang Teungku. Geucok Nabi lé Abdul Muttalib. Ha, geujak peulingka Ka'bah. Peue geukheun? Jeuet neukheun ata nyan. Ci kheun sama-sama, hawa lôn na deungoe. Nazam Aceh nyan. Ci kheun sama apa? Masa ban lahé, ya Rasulullah. Hai neukheun ata nyan, peue hanjeuet nyoe? Hanjeuet nyan? Malée teuh hanjeuet, ci kheun. Masa ban lahé. Masa ban lahé, ya Rasulullah, neujak peutawaf Ka'bah. Abdul Muttalib peuling, neukheun di baba, "Shalla alaika Allah, shalla. Hu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwata Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani." Allah masa. Ya Rasulullah, neujak Ka'bah mulia, Abdul Muttalib peuling. Neukheun di babah shalla alaika. Watée lahé Nabi, 360 boh patong anco. Na ureuëng tanyong, "Hai Teungku, pakon 360 boh patong?" 360 boh suku di Arab. 360 boh patong, 360 boh suku di Arab. Maséng-maséng suku seumah patong droe. Selain daripada suku yang termulia, suku Quraisy yang termulia, suku Abdul Muthalib, ikut akan ajaran Nabi Isa. 657 thon leubeh antara Nabi Isa ngon Nabi Muhammad seulang sigohlom lahé Nabi. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Innallaha isytara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sesungguhnya Allah geubloe daripada ureuëng mukmin anfusahum, jiwa mereka, wa amwalahum, harta mereka, bil jannah, ngon syurga. Nyan seudeukah droen geubloe ngon syurga lé Allah. Beuikhlas karena Allah. Bék hana ikhlas. Ha, beuikhlas karena Allah, nyang taharab ikhlas nyan peue? Balasan Allah atau ridha Allah tamong surga. Meunyoe hana ikhlas, geupeudeuh lé Allah Taala, rugoe teuh lé tajok. Kiban Teungku hana ikhlas? Contoh untuk menutup acara. Sidroe ureuëng di gampông Bukét Linteung nyoe gobnyan tugaih seuhari-hari geupula ôk rumpun. Pula rumpun, pula rumpun, panen ôk rumpun geupeubloe u keudè. Geutumpôk-tumpôk u keudè, péng ijo, péng biru, péng mirah geupuwoe meucak-cak keunoe gampông. Ka kaya geuh ngon ôk rumpun. Bak saboh uroe bak geuduek-duek geudeungoe beuet bak meuseujid teuntang masalah seudeukah. Teuingat, "Ya Allah, ya Tuhanku, cukôp rayeuk goe pahala seudeukah geubalah lé Allah. Innallaha isytara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Syurga geulakée bloe lé Allah. Geupeubloe syurga, geubloe hareuta tanyoe geugantoe syurga. Teuingat, "Ya Allah, ya Tuhanku, inoe na abi, empat abi, ilôn seulama kupula ôk rumpun hantom kujok keu gobnyan. Bah kuab mé meusaboh umpang, kadang soe teupeue ék geuh." Ya, geubeudôh gobnyan, geucok aju umpang, geucok aju rumpun, geukoh ngon gét lagak, geuikat-ikat ngon cukôp mantap, geuintat u dayah. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." "Soe luwa?" "Maé, Bi. Maé rumpun." Leubeh tanyoe nan jeuet takheun-kheun bangala teuh. Ya? Ha, taboh nan aneuk Ismail, nan aneuk Nabi Ibrahim. Tajok bak beuet. Ya, tajok bak beuet ka jeuet keu Teungku Ismail. Oh, teuh woe-woe gampông, jeuet Teungku Imum, nyan hana heueh lé Teungku Ismail. Ah, jeuet biasalah Teungku Maé juga. Ha, nan geuh Ismail. Ha, lahé lom aneuk agam, taboh nan Ismail cit, dua boh nan Ismail. Seumaken treb hana tajok bak dayah, tajok bak sikula. Manyang, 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 ka jeuet keu dosen, ka jeuet keu pak guru. Sigoe-goe hôi Pak Ismail, sigoe-goe hôi Pak E, ha, jeuet cit. Huh? Jak mé rumpun. "Abi, lôn jak meukunjong bak Abi." "Oh, cuba lé, cuba lé. Duek, duek. Kiban na keuadaan sehat?" "Sehat, Abi." "Jadi, peue na tujuan langkah keunoe?" "Meunoe, Abi, nyang peurtama kan lôn meuseudeukah keu Abi, nyoe pat na lôn mé ôk rumpun saboh umpang, Abi. Lôn kalon Abi ka mulai pijuet bacut nyoe, tamah nyoe Abi tumbon." "Hai, tapeujok ôk rumpun ka ubat tumbon nyoe ubat pijuet tu." "Oh, ho, Abi, meunoe, Abi. Kadang teupeue-teupeue. Lôn kalon lam uroe kaméng Abi, le that kaméng Abi, eh. Ah, inong agam nyang ka céh-céh dua aneuk tu. Kadang neubi keu kaméng. Ah, keu kaméng cocok. Ka keuh meunyoe meunan kubah bék ôk. Kubah bék ôk keu ceurah. Keu ceurah teumalam pajoh ngon umi dan santri-santri. Kubah lah saboh tumpôk lam plastik, kubah lam kulkas. Nyang laén jak tiek keu kaméng. Meunyoe meunan Abi lôn lakée idin." "Oh, bék lé, bék lé, bék lé. Cok uroe pih ka trok, taseumbahyang bersama, tapajoh bu khauri bersama-sama. Jeuet, jeuet keunong khauri." "Jeuet, jeuet, jeuet, Abi." "Kon hana jeuet keunong khauri, pajoh bu mantong." Teuma na ureuëng hana jeuet keunong khauri. Meunyoe tapakat pajoh khauri, hai tem. Tapi bu, nyan pun bak keudè, bak bintang lima Abi pajoh. Limpap nyan. Lewat ureuëng. Nan sagai balek, ya? Nan sagai balek. Kaza seumbahyang hana jeuet, tapi meunyoe taseumbahyang ata tinggai jeuet. Ya, meunan, ya. Nan sagai. Maulid hana jeuet peugét. Kau, bu taseudekah meunan tueng, ya. Ka keuh lheueh seumbahyang luhô bersama, pajoh lah bersama-sama, pajoh khauri. Duda lakée idin, "Abi, lôn lakée idin, lôn nak woe, lôn nak koh rumpun, lôn nak mé keudè." "Hai, bék lé, bék lé, tapreh lé that," kheun Abi. "Umi, pat teuh?" "Nyoe pat Abi lam uroe kaméng." "Hai, ka teuh kubah kaméng-kaméng lé keunoe, tajak lé keunoe." "Ya, peue na Abi?" "Hai, Imaé jak bak geutanyoe, saboh umpang itiji rumpun. Itanyoe meunyoe hana tajok saboh reugam keu jih cukôp malée deungon Allah Taala hai. Pulom ilôn beuklam teungoh seumeubeuet masalah seudeukah." Nyang beutôi kheun Abi, nyoe lakée meu'ah Abi, nyoe cerita mantong kan. Jadi peue tajok Abi meunoe. Oh, rumpun ka na bak jih. Ijih kaméng hana. Kaméng na bak tanyoe. Ijok rumpun, iubi eumpeuen kaméng. Tajok kaméng, ai pajoh rumpun jih. Ya, tuka-tuka jok. Ci ka eu ju nyang ulu. Ya, nyang ulu ka eu saboh. Nyan tajok eunteuk ulu nyan teuk ka céh. Ka jeuet sambông-sambông jih. Oh, gak-gak gabe. Beudôh umi geujak i laweue geucok ju kaméng, geujok lah keu si Maé. Maé deungon teukeujot-keujot hana muphom sapeue ka meurumpok kaméng saboh jih. Alhamdulillah, habéh teurimong gaséh beudôh lakée idin. Teungoh woe-woe meurumpok si Do bak jalan. Ikeu si Do, "Eh, pat kawoe?" "Bèk that keuteumanyong, ka eu kaméng bak jaroe ku." "Soe kaméng, ah? Pat kacu?" "Ka na kucu hai." "Pat cit kacok?" "Ata geubi lé abi dayah." "Pakon geubi keu gata?" "Hana kutukon." "Mai kah peukabi-kabi." "Oh, rumpun, padub le, saboh umpang." Jadi, geubi kaméng keu lôn geuseudeukah. Oh, meunan? Nyoe, bèk awai keudeh. Si Do bak idong nyang idu, jak aju bak keudè-keudè wifi, sidai download video-video peue-peue nyang mungken dalam main chip-chip nyan. Teumeuki lam ulèe. Si Maé saboh umpang rumpun imè kaméng geubi. Beurati sang meunoe, bak abi na leumo dua boh teuk. Nyan, jih rumpun kaméng, ilôn berarti kubloe kaméng ngon geubi leumo. Nyan lam ulèe si Do. Ibeudôh aju jak u geulanggang jipah uroe Minggu, ibloe kaméng dua kali lipat leubeh raya bak kaméng abi jok keu Maé. Uroe Senin jak mè teuk. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam, soe luwa?" "Si Do, Abi." "Oh, piôh." "Göt, Abi." Ék jom balè duek-duek beukaba. "Kiban peue na hajat jak bak lôn?" "Hai, meutamah jak kunjong, Abi. Trép ka hana lôn kalangkah, Abi." "Kiban, Abi, na sehat nyoe? Kiban sehat, Abi?" "Jadi, meunoe, Abi, supaya nyoe to the point laju ngon bagah-bagah beutrok bak urusan. Tujuan lôn peutama nak kunjong, nyang keudua, Abi, lôn na leubeh raseuki bacut, Abi, na meunang, na seudeukah bak domino, bak chip, na seudeukah." Pap leumo geutrok bak game nyan na seudeukah. Na seudeukah Abi, nyan keuh seudeukah nyan ka kubloe kaméng saboh Abi. Abi hana geutanyoe bagian nyan keu nyan. Hana geutanyoe chip nyan pane geutanyoe. Na kaméng saboh nyoe, kaméng Abi 2 juta teungoh lôn bloe saboh kaméng agam Abi. Lôn kalon laweue droen hana kaméng agam saboh. Nyoe nam tamah kaméng-kaméng laén kaméng agam lôn. Oh, alhamdulillah, keu Abi geucok kaméng geukheun bak aneuk agam. Hai, nyak, ci cok kaméng pasoe laweue deh, mai meurot nan sabe-sabe droe. Meunyoe meunan, Abi lôn tuan lakée idin kheun si Do. Kheun Abi, "Bèk lé, bèk lé, tanyoe bali azan taseumbahyang bersama lé." Si Do ka teumiké ju, "Alhamdulillah. Mantap that." Matai laweue leumo. Jih keureuléng meunoe. Ha, keureuléng kuek ka beuet, keulinggang geupaya, kan? Mata leumo lheueh seumbahyang, pajoh khauri-khauri, beudôh lakée idin, meuteuoh lakée idin, meuteuoh ngon geuhôi. "Abi, kamoe lakée idin." "Oh, bèk lé, bèk lé, bèk lé, preh lé, apa?" "Umi, pat teuh laweue leumo?" That gura gata, uroe nyan laweue kaméng, nyoe ka laweue leumo. Keunoe tajak lé that. "Göt, Abi." "Peue na hai?" "Hai, si Do jak bak tanyoe kaméng bri ai, Abi. Na takalon?" "Na lôn kalon, Abi, luar biasa kaméng, leubeh raya kaméng tanyoe tabi keu Maé. Nyoe, nyoe." Nyang keuh, tanyoe malée teuh ngon Allah Taala meuhana teupeu tijik bak jikeu jih. Keu Maé na taseudeukah, mang keu jih kan beuna cit seudeukah bacut. Di deungoe. Man sang nyang raya jih, nyang raya boh goh nyan sang, ha? Alhamdulillah. Dadai ku su, alhamdulillah. Memang Abi, ya Allah, Tuhanku, Nabi beumudah rezeki, panyang umu, beuleupah geujak haji meupeuet goe treuk. Nyan doa jih. Geukheun man peutabi keu si Do. Jilah até, "Ya Allah, leumo gam, leumo gam, ya Allah. Nyang meugoh, nyang meugoh, nyang meugoh, nyang meulungkée, nyang meulungkée, ya Allah." Geukheun lé Abi, "Meunoe ma, rumpun baroesa, pat takeubah?" Ideungoe rumpun cit ingat, keupeue rumpun peue geubi rumpun leumo lé ngon gata sehat lom. Na lam kulkas, ah, cicok, cicok keunoe. Geucok laju lam saboh plastik, nyang keuneuk tagun, hana tagun rupa jih, ka meukeubah lam kulkas. Kuteubiet ju luwa. Ah, nyak ado, nyoe pat nyang na keumudahan bak lôn bacut. Nyoe rumpun lôn seudeukah keu gata, tateurimong ngon ikhlas kareuna Allah. Gét, Abi. Lôn teurimong, Abi. Mudah-mudahan Abi beumudah rezeki geubri lé Allah Taala. Beuseuhat umu, beu Abi langkah lam tanoh suci, Abi. Abi beukheun, "Amin." Memang Abi lôn lakée idin. Gét, beuseulamat bak jalan bah. Beudôh Bang Dut, jak laju meurumpoi Maé baroe lam jalan. Lam teuni jih meuhapit-hapit. Nyan hana mat lé dua boh, dua boh nyan teumpat nyan. Ka sineuk, sineuk teuk ka meuhapit-hapit. Ureueng pun ka beh duro. Hana lé peureumeun putôh sa. Meurumpok si Maé, "Hai, nyan ka beh ro ureueng pun kah? Pat kacok?" Ata geujok lé Abi. Ipeurati saja ureueng pun lôn nyoe, teupo cit meunyoe ka raka. Kacok pulang keudeh. Ureueng pun woe bak po ureueng pun lom. Ipuwoe ya bi keu leumo keu kaméng jih, kaméng ka céh. Nyang peureulée lôn peugah, keikhlasan memberi, jangan mengharap pamrih pada manusia, haraplah pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. wa Taala. Kesimpulan daripada dakwah nibak malam nyoe, walau habéh lôn kisah tentang perjalanan kiprah Rasulullah dari phon lahé sampai wafeuet Rasulullah, di lain kesempatan pada watée nyang laén tasambong teuma, hana lôn sambong lé lôn, lôn sambong lé gurée-gurée nyang laén. Intinya adalah dengan momentum Maulid Nabi Muhammad, lheueh acara nyoe bék sampai seumayang suboh tinggai. Meunyoe na ureuëng gampông nyoe nyang tinggai seumayang suboh, malam nyoe Rasulullah geumo geuklik, hana meuyum tapeugét acara, tapi nyang wajéb tatinggaikan. Nyang tapeubuet nyoe adalah kesunatan daripada sunat-sunat Rasul nyang singoh suboh wajéb takeureuja. Nyoe pat Masjid Ubé Raya, ubé na pemuda nyang na di gampông Bukét Linteung, rhah nampu teupeu lé. Nyan tu suboh beupeunoh. Teungku Imum pat? Teungku Imum keu saksi, nyoe droe mandum saksi. Kiban muda, siap suboh tu. Hana maén, insya Allah. Bak sembayang aja keu insya Allah. Atau wajéb? Mesti payah peubuet. Atau wajéb? Man Teungku meuhana kheun Allah, insya Allah Teungku hana tapeubuet dosa, haji ka dosa atau wajéb? Beunyoe, kiban, siap? Dua droe ureuëng kheun. Ira nuri nang na siap neuteubiet sampoe suboh tu? Siap. Nyan kalau ni nyang kheun siap. Muphom jih meunoe, ka hana suboh u masjid, hai suboh i rumoh. Ya, man tapeuramé u masjid ka leubeh göt lom. Neupeudeb suboh, neupeudeb suboh. Kaphé paleng yoi lhée macam barô Islam saat nyoe, beuneupeuteh. Nyang paleng ditakutkan oleh kaphé, kaphé, ya, jih beuroro deungon kaphé, kaphé. Kon kafe, meunyoe kafe, warong kupi. Kaphé, ya, kaphé bahasa Aceh tolen. Kaphé, kaphé. Kok yoi saat nyoe lhée macam nyang na barô Islam. Nyang peurtama, amin ureuëng Islam, nyan kok yoi. Soe mantong nyang geubaca amin, beurat nyang geubaca doa, nyan beuseureutak kheun amin. Nyan amin nyan ditakutkan oleh kaphé. Pakon? Karena watée geukheun amin, kok ramé ureuëng kheun. Uma mantong na ureuëng Islam ko nyang beutôi-beutôi kheun amin. Peue makna amin? Neutueng, ya Allah. Beutôi-beutôi meulakée bak Tuhan. Meuseureutak kheun amin. Nyang kok yoi. Pakon? Lam amin na keusatuan, na doa peue nyang tabaca. Nyang keudua nyang ditakutkan adalah saleuem. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lagée contoh malam nyoe, padub droe ureuëng nyang bi saleuem inoe, padub droe ureuëng jaweueb. Sidroe ureuëng bok saleuem, meuribée ureuëng jaweueb saleuem, masya Allah. Nyan keukuatan ureuëng Islam, hana peue takarat. Nyang keulhée nyang ditakutkan adalah dakwah atau kelompok ataupun sekerumbulan ureuëng ramé. Pengajian, majlis zikir, atau dakwah masih teumpat meusapat ramé. Nyoe yoi, leubeh-leubeh dakwah tapeugah masalah visi misi kaphé. Paleng yoi. Maka jih lhée macam nyoe bék jiôh. Amin beuraya-raya neubaca ngon meusigoe neukheun. Saleuem bék beu-o bak neujaweueb, nyang keudua wajéb hukömnya. Ya. Huköm beuet saleuem su, jaweueb saleuem. Ha, soe peurunoe wajéb jaweueb saleuem? Ha? Lôn ulang lom. Huköm beuet saleuem su, jaweueb saleuem. Peue wajéb jaweueb saleuem? Na tom deungoe? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajéb. Na tom deungoe? Kiban jaweueb saleuem? Waalaikumsalam. Kiban wajéb mantong deungoe. Huköm beuet saleuem sunat, jaweueb saleuem waalaikumsalam. Keupeue wajéb? Ureuëng mita seudeukah, "Assalamualaikum, Umi." Wajéb. Huköm beuet saleuem sunat, huköm jaweueb saleuem barô wajéb. Nyang lôn tanyong, huköm beuet saleuem sunat, jaweueb saleuem nyan mantong wajéb. Waalaikumsalam, hai mi meutuwah. Nyan lhée macam nyan. Lam majlis beuramé neujak, lam majlis zikir beuramé neujak. Ha, pulo meureunoe kesatuan nyang geusampaikan bunoe BMU, Barisan Muda Umat, WPU, Wanita Peduli Umat, nyang ka geugrak lé Ayah Sojini ka 50 lé 60 boh rumoh geupeugét ngon péng-péng 10 ribée. Nyan kesatuan, nyan kok yoi kaphé. Uroe nyoe tapeuyoi jih ngon nyan macam. Ngon nyan tapeuyoi. Ngon doa beuramé-ramé tabaca amin, ngon saleuem beuramé-ramé tajaweueb, majlis zikir, majlis seulaweuet, majlis samadiyah, majlis dakwah beuramé tajak. Ngak geuntar ureuëng-ureuëng kaphé. Mudah-mudahan ngon keuhadiran tanyoe disinoe, beutrohlah roh Rasulullah u gampông geutanyoe, geukalon geusaksikan bagaimana umat-umatnya yang ada di sini masih mencintai Nabi. Maka oleh karena demikian, harapan lôn tuan, pemuda yang paling utama dan pemudi yang kedua, peukong kesatuan persatuan di bidang agama. Bék kesatuan bak bola sagai nyang tanyoe nyang carông, dan bak masalah meupacaran, meucewek, mé keunoe, mé keunoe, mé keudeh. Tapi mélah kesatuan dan kesatuan lagée-lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan nyang tanyoe peubuet na nilai bak Allah Taala. Sama-sama mi tabeuet jaroe tameudoa, talakée bak Allah nyang kira-kira han jeuet keunong doa ka jeuet nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rabbon, peuamphon desya kamoe, desya jaroe, desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya uroe ngon desya malam, desya deundam ngon kaum lingka, desya até nyang teuseumbunyi, beuneupeuamphon, ya Rabbana. Ya Allah, ya Rabbon, peuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang mantong na sajan kamoe, ya Allah, neulimpahkan rezeki keu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neuseulamatkan iman ureuëng syik kamoe, ya Allah, watée sakaratul maut. Ureuëng syik kamoe nyang hana lé sajan kamoe, ya Allah, neujadikan kuburannya kuburan syeuruga. Neupeujiôh, ya Allah, kubu ureuëng syik kamoe daripada lubang neuraka. Neupeutrang kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, ya Rahman. Deungon beureukat junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keu gurée kamoe nyang bi iéleumé keu kamoe dumna neubi taufik hidayah, neujaga droeneuh nyan, ya Allah, daripada fitnah manusia, fitnah dajjal dan fitnah-fitnah nyang laén ateueh rhueng donya. Ya Allah, ya Rahman, neupeuamphon desya istri kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya suami kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya aneuëk-aneuëk kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya sanak famili kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keuluwarga saudara kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya jiran teutangga kamoe. Neupeuamphon desya ureuëng nyang hina dengki até keu kamoe, nyang meufitnah upat keupada kamoe. Neubuka pintoe makrifah hidayah deungon taubat nasuha. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah. Meunyoe maté kamoe neubi dalam rahmat, malam Jumaat buleuen puasa. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah. Neubi kamoe leupah bak titi beusajan Nabi Rasulullah. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah. Uroe kiamat leupah tatutong beugeupeupayong lé Rasulullah. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah, neubi kamoe mudah raseuki hareuta suci neubi, ya Allah. Ya Allah, ya Nurul Hayati, neupeusuci tuboh anggota kamoe. Beujiôh di dalam até peunyakét khianat, iri, dengki, mubék na beunci seusama saudara. Ya Allah, ya Salam, dusun nyoe beuneugaséh, beuneusayang. Neubi bahgia mulia donya akhirat, neubi seulamat iman di dalam dada. Ya Allah, ya Salam, warga gampông nyoe beuneugaséh, beuneusayang. Neubi bahgia mulia donya akhirat, neubi seulamat iman di dalam dada. Ya Allah, ya Salam, umat Muhammad bansigom donya, nyang mantong na dan nyang keunoe bak droeneuh beuneugaséh, beuneusayang. Neubi bahgia mulia seureuta donya akhirat, neubi seulamat iman di dalam dada. Ya Allah, neutueng kamoe beujeuet keu hamba droeneuh, ya Allah. Ya Rasulullah, neutueng kamoe beujeuet keu umat droeneuh, ya Habiballah. Ya Allah, kamoe han patot tamong syeuruga, ya Allah, deungon banyak desya nyang na bak kamoe, dan kamoe han sanggob meutheun azeub nuraka. Neubuka pintoe taubat keu kamoe, kamoe nyang lamiet hina seureuta dina. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, desya kamoe lagée le anoe binéh pasi. Sabab nyan keuh neubi taubat keu kamoe, ya Rabbi. Umu kamoe maken kureueng uroe malam, desya kamoe maken meutamah pakri cit ban. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, kamoe ka trok bak Droeneuh ateueh peungakuan desya ubit ngon raya. Meunyoe neupeuamphon desya kamoe memang meuhat, meunyoe neutulak bak soe laén kamoe harab. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Karim, bék ilée neupeubisa tuboh ngon nyawöng kamoe, beurôh kamoe dalam taubat nasuha. Neupeutrok hajat kamoe, kamoe saweue Rasulullah. Beutroh kamoe kalon Ka'bah Baitullah. Beutroh kamoe jak u Madinatul Munawwarah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walau tabaca seulaweuet, bèk ilèe neubeudôh, neupabé seulaweuet, nanti baru jeuet beudôh. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Di mana kesalahan, kejanggalan, kesilapan, mohon kiranya dimaafkan. Apabila banyak keturunan kalimat yang lôn ucapkan di luar daripada kesopanan, bukan karena sengaja, tetapi bahan yang lôn sampaikan berdalil dengan hadis dan daripada ayat atau lain sebagainya. Oh noe mantong dapat lôn sampaikan. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.